Rigereria ntwarwe chikaunti ao ao, tokarora buna abande bakwaberaneti nokonachwa gwakorekanete ase ekegambero. Nonya Raila Odinga nere nigo anyareka goteba buna basikire ekegambero, korende ngokorekaneti ase enchera yagwenerete. Omwanchi omorige ngati yaye amange, togochi korigereria rituko eri gati yankorigereria buna ase mambia ya bono tosange amo naye tomorekere amange, tonyore abaringori ba siasa otebe naki amang'ana agendete okorekana ensemo ya siasa chikorwa chiaerire obochori bono bwaire kera ensemo. Ngerete ebiro biaye konyara gochora omoraai, kera ensemo mbagete chikura. Na bono egento getigetie boka nogochia gotianigwa kw'omoraai bene gatano bw'ense ya Kenya William Samoei Ruto tariki ikomi na isato omotienyi oyo iga omoroberi bono ogendererete kobekwa boikeranu eri koene ki buna nachie gotianigwa nere amo nomokonyi oye Rigathi Gachagua nigo bono barabwaterane nere ase ensemo y'eserekari. Onyore Kenya Kwanza nigo yarigetie ase ensemo eri y'obonogeri bw'ebunge Gochia koba omorai bw'ekiama gia Ford Kenya Moses Masika Wetangula igo yabwatogete rita riaye gokomanyia komonche omorigereria ensemo y'ekerogo kio obonogeri ose obospika bw'ebunge koreng'ana nerichiko ne katiba ya Kenya iga are omorai o gatato ase ense ya Kenya third in command maega y'omorai bw'ense igo togotwara omokonyi omorai bw'ense twamanya gotwara omonogeri bw'ebunge igo ase gotoka buna babere aba mbari meremo Oyogotenena buna omorai bw'ense iga akoba omonogeri bw'ebunge, gose Speaker of the National Assembly. Kenya Kwanza nigo yatebete buna ase okoania kwabo nigo baetie erieta riaye Moses Masika Wetangula erio gochia koba omonogeri bw'ebunge gose Speaker of the National Assembly. Ntomaeti ayio gose nachia goikerana. Nabo gokoboria nkoro omorai ansemo bw'ekiama keria kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka okoboria nkoro ande ake Nere naganetie ekerogo ki'obospika, ose Speaker of the National Assembly. Naki erache koba omwanchi omorigereria aye engati y'amange aria arabe bono gakorigereria. Naende eng'ana enene egenderete korigerigwa ase oime omwanchi omorigereria neri buna omorobori o CBC nochi koigwa okoboko nomorai omochore bw'ense William Samoei Ruto eng'ana boigo amaiso onsi agenderete korigereria gose CBC nechi gosirwa nomorai omochori bw'ense. Ayio amo naende amange omwanchi omorigereria tochikorigia abariki baito. Aa mbare chinsemo ao ao bagenderete gotumanera egento gokorekana nabo ntochigosanga. Igo rituko ria rero bono omwanchi omorige bono ase omorwe bwe riso riaito ande ake orabe omoroberio ande ake ngochia goteba ndakomanyia ase rituko ria rero ndachi konyokora ase enchera ya bene rituko ria ijuma boigo omerane Evarine osero ase ogokora tochia gokora amoonchorerio ase omorweri bwe riso riaito. Korende ase bono rituko ria rero boigo nimbwate omogeni togochia gosanga amo nere. Igo nimbwate gati y'abageni Igo gochakera bono ngochaka nomogeni, basubati mbare ororo, ninche gotwara boigo epolitical analyst chikoraga isano chia bono mambia, oyio nere ogochia gotomanyia amange igoro ya siasa buna yakorekanire ogochengera gwa siasa. Ngemo ase emo tiga ng'arigani omogeni bwe rituko ria rero, boigo nomweshimiwa, nomorai are atomanyie amange ng'a nase ensemo ya abasubati oborai naki bwabeire bogokorekana ime y'orogongo rwa Gusii mono tochie komorekera tware county ya Nakuru buna ebinto biakorekana iga aria gochakera ekero kia igoro gavana Gotirimboka tokarora omoseneta na abasubati. Ekaunti ya Kisii, ekaunti ya Nyamira, naki ebinto bire. Mwanche omorigire bono karibu sana tusange amo naye. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Karibu sana. Naende tiga torigererie amange. Korende ase efaida y'omorigire Ndizi TV nabo ogoteba naki okorokwa. Asante sana omwanchi omorigereri. Erieta riane Julie Nyanchama Nyamao oyo oborie ekerogo kia obo Women Rep bwa Kisii County Goetera ekiama gia Kenya National Congress Party ekebunguo. Igo ntete koira ribaga eri, ng'ake ng'a mbuya ase okong'akera chikura chinyinge ase ekerogo kia obo Women Rep bwa Kisii County. Naende mbatebie ng'a ningenderere kobakorera amaya, nonye tinkeireti, lakini nabo more enkoro yane ime, naende ning'enderere kobakorera amaya aria ase ndanyare. Julie nigo arenge ekiama keria kia Kenya National Congress, KNC. Abanto mbagoakera chikura chinyinge. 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 Naende okobaakera mbuya mono ase ogokoa chikura chinyinge. Igo. Okobokorire nobe gogokora, nonya gekonyarekana Doris Ranyatoto aetete, aye nobwate ririanda gochia ase abanto nogenderere kobakorera. Ningende kobakorera. Eh, totarakwana amange, ase okorigia ase ekerogo kia obowomen rep, nkai oroche gwatereretie ake, toigeti koira kerogo eke. Omwanchi omorigereria, Ekero nkorigereria ecampaign nanyekorete buya, nkagenda chikona chionsi pi chia Kisii County, naende abanto bakang'ancha buya kabisa. Ase oka naterereti, naende tari ogwancha kwane, na ebesa ntabwate eyekosera abanto. Lakini onye na enkwano, onye na ogosaba ekura, nasabete na omoyo omuya, egento gioka ntabwate na obosie, korende tari mang'ana. Ase gwaterereti na ebesa yogosera. Yogosera ntabwate. Lakini rende abanto mbang'anchete naende bakang'akera chikura ase obonge, igo nkobaakera ng'a mbuya ase okong'akera chikura, Nonye nabaserete, mbuna ntabwate, onye ntwara, kang'o nabaete. Asante. Eh, omwanche omorigereria egento ngosekera na ekemo, nasaterereti ne chibesa. Otherwise, are otware chibesa okango nairete ekerogo. Igo nogoteba oyorete ne chibesa ato abwate. Eh, ekero okorigereria, naende tiatwakwana ekeene, omanyete, eh, ekero okorigereria omorengo oria ore, omorengo oyo ase omoeshimiwa Donald otarenge, nomorengo obwate obosie, naende bare gosio obonuke, na abanto base ba baito mbanchete goserwa. Igo bono ekero okobakwanera, nobakwanera amang'ana amaya na naki, ebakogotebia ng'ina bosa nkarakwete. Igo bono egento ndatebe ng'a. Ase chingaki chia bosio buna tokonya gosuka, abanto mbateme korigereria goetania ogosera oko mboraiki baraganie. Okoba tai barai bonsi babwate chibesa, lakini abarai mbaro bare nokogania gokorera abanto bamwabo. Inee! Ekero otagete okorerwe egasi engiya, omonto agosere omanye komoakera ekura, naende asoe omanye. Omanye kogania egasi engiya, esabu eyio ng'aki onyagete, na ogorwe naende okorerwe. Igo nimete ase chingaki chia bosio, abanto baito mbatware obosibore obonene korigereria goetania ogosera oko mborai aina ki gose mbonchoreri ki baraganie. Okoba chibesa nchiro, na ase chinde ase chinde chibesa nchiyo, lakini goetania ogosera oko. Chibesa nchigere omorai omotaka taba taba omorai. Eh. Ande ake Julie, totaragenda tambe, otarasoa ase okorigia ekerogo kia oboimanera rep ase ecounty ya Kisii. Julie, emeremo ki are gokora? Emeremo nare gokora neye ogokonya abang'ina ekero bago bakonyora abana. Igo nkorokwa a consultant midwife. Emeremo eyio nere emeremo nyanchete ase emeremo yonsi pi. Nonye mbono ekero nkoraeta aye chinyagitari ao ao, nabo nkorora abang'ina babwate abana naende nagokigwa sana. Naende onye ndiria okogwa nainche nateba eraundi ende omwaka onde nainche ninche ntware omwa omwana. Eyio nere egasi nyanchete ase obogima bwane. Lakini goetania abwo gokonya abang'ina konyora abana, naende ngokora ande obotuki, research. Research ekorigereria ng'aki torakore egasi eyio yaito buya mono. Omanyete ekero okonya ebinto ebi bikocha bikonya gochengi, ebinto ebi bigocha bikonya gochengi bono buna corona yachicha, lasima tware gokora obotuki tomanye na naki omosubati ochire konkia omwana kare na corona, ng'aki gose tokomokonya, ng'aki tokoge ebinto binga buna ebi. Igo, igo onde ase obotuki bw'obokoreri obuya anene mono ase amang'ana aria abasubati na abana abake. Julie, gokwana ensemo ya siasa, Igo ande koreng'ana ne richiiko nobwenerete korisaini emeremo eria yao gokora, erinde osoe ensemo ya siasa. Nyuri nkwarisainete korwa ase egasi eye kware gokora buna omonyagetari. Bono siasa yaerire, Julia ekerogo kwaganeti ande ake tokenyoreti. What's your next step? Bono my next step, igo ekero ore inche nomonto onde na ebisero biane. Bado nomonyagitari inde, igo chisemi chiane bado nchire moguko. Igo nabo bado ng'eruete, ng'a onde bwensi oraganie obokonyi anene mono obokonyi bw'amang'ana ya nyagitari, korang'akere esimi, igo nde consultant, igo nabo kong'akera esimi ontebie ng'a naki ninyigwete iga na iga ng'aki bono ngo ngokora. Goetania abwo, nasukire bosio ake, nkobeka nde Obisi enyagitari ase abanto bagocha banyora obosemi bwa hali ya juu anene mono goetani obokoreri bwane buna omonyagitari bwa abang'ina na abana abake naende ninsomerete ebinto ebinge bono iga ngokora nde PhD. Ase bono iga nkorigia egento gekobua buna post traumatic stress disorder yaani stress eye egocha ne chikura echi buna chiachicha igaa. Igo nonye counselling. Counselling ya nyomba, counselling ya abanto babwate stress baonia amaremo bakaboria chikura kombaira, counselling ase baria bairete egasi eye okoba nabo okoegwa egasi naende ochie bwerigia otebe ng'a kei ng'aki naende ng'ai ngochia gochakera. Koba nabo oranyore nkwabwate bomanyi lakini ega egesie ekiya Nyasaye akagochora gwasoire obisi. Igo bado nabo ngokora counselling, binto binde bionsi pi All round, I'm an all round person. Eh. Ah, togotigara ase ensemo y'okorigereria amang'ana a siasa, ntwaroche ekegambero nkiabete kegotugutera are okoani kwaye ah, Azimio, ensemo ya Azimio. Aye buna bwabeshimiwa buna omwanasiasa, okonacha kwabete omanyete ekegambero kero ki ntokonyara gekomochia gose ntokonyara koamereria keria banachire nakio ekio. Ande ake ase okorigereria kwao, ase intwe barigereretie kianda, Aye noisanegete nokonacha okwo kwabete kogekeranigwa nekegambero gia Supreme. Ekero okorigereria okonacha okwo, igo okorigereria ng'a nkwabete buna kwabete, lakini ebinto mbirobio bigokuna principles of management, gose kende gionsi kegocherera ekio okore egento keria otagete gokora, the benefits must outweigh the risks. Igo bono buna kianachetwe igo, igo togoteba ng'a nonye abajaji mbarigereretie bagateba ng'a yaya, toise kogenda nonye ne rerun, the costs Insa chinde ntogocha go ko achieve keria twatagete, ntogocha konyora keria ke kia kiabwenerete. Igo bono ekero banachete igo, igo bono etogwancherana buna kere. Goetania abwo etogoteba nonye buna ki buna kianachetwe igo, abanto abwo bonsi pi nabarai. Omweshimiwa His Excellency Raila Amolo Odinga nabwate supporters baye abange chimilioni chia abanto bamosemeretie bakoigwa amang'ana aye, naende bam ba Bamorigetie mono omorai obo. Omweshimiwa His Excellency William Samoei Ruto nere nabwate abanto baye, nere ne chimi chimilioni. Chikura chiaborete iga abwo ne chinke. Igo abanto aba bonsi pi nabarai, intwe togoteba batorae bonsi. Mbabasa gokwa omoyo na Ng'a ting'isaranseti gose ning'isaransete, batorae bonsi, mbabwate chisemi, batote batotebere buna tokogenda, egere tonyare gosukia Kenya yaito bosio. Igo nare goteba ng'a mbakerigereretie naende bakarora ng'a chi ebenefits ya okogenda erirun, gose ya ogoteba oyo taireti oyo nere oirete, nabo okorigereria ng'a ebinto ngocha gokorekana biarenge, bitarenge gocha koba buya. Igo bono buna banchete igo, na intwe twanchire, etokobabeka ase amaboko a Nyasae, tokobasabera, togoteba ng'a batorae buya. Eserekari egocha neya Ruto. Naende ande ake ekero tokorigereria eserekari yarenge oya Uhuru Muigai Kenyatta His Excellency the President, egetari nkere gati y'abagusii twabwate, ekero tokorigereria ntwabwate ebirogo mbali mbali. Eserekari egocha buna aye omwanasiasa naende omoringori bw'amang'ana ya siasa, nki oroche gochia motwe ase eserekari egocha ane korwa ase orongo rwa Gusii? Bono ase korwa ase orongo rwa Gusii, igo ngoteba ng'a lasima abagusii twebange buya. Ewiki eye yaeta naro abarai baria barenge aba UDA korwa Gusii mbagenda bako korwa omweshimiwa omo omo omopresident His Excellency William Samoei Ruto. Egento ndatebe, lasima twebeke ase are strategic, egere katokogenda aria ntoikogenda enkwano yoka na ogosmile naki ang'o, tobeke ebinto biaito emesa buya togotebana naki intwe buna abagusii, chikura chiaito ntwagete nchiang'ana iga, ebitari biaito mbiribio ebi, mapema mbuya. Ntoganya eserekari ebagwe, tomanye gochaka gotebana nonye na intwe ntwerengo. Igo bono etogoteba, intwe buna abagusii, eserekari eye neyaito twensi pi, Kenya engima, tari abagusii boka. Igo buna abagusii ntobwenerete gotwara egetari kiaito ororo, Bono tiatoimokerire igoro mapema mbuya, toike aria totebe buna abagusii nigo tora toange obokima bwaito, gose egetari giaito buna omogusii, egere toigwe nka ntoganya chingaki na Gekogera ntoroche na korwa gusii iga iga, gati baria barenge ime mono ase ensemo ya Yudea, ntobwate machogu, osoro nare iga aria, naende osoro nekageire buna ande ake nabo arache koba omochief whip. Naende omanyete akoba omochief whip, iga emineti ekero keria ya South Mugirango, getigare vacant, abanto baake chikura. Ekero tokorigereria ase obogare ntwabwate ebirogo ase eserekari yaeta, nkerogo ki okagerete ase okorigereria kwao buna omogusii bono torache konyora nonya ensemo ya obowaziri, buna bono ase korigereria ensemo ya Uhuru Kenyatta ntwabwate omowaziri bwa oborendi bwa Doctor Fred Matiang'i ase ensemo eyio, Susan Mochache the PS, ensemo ya obochenu gati ya abande abange. Eye ne eserekari yaeta. Ase eserekari eye ere bosio, ase okorigereria kwao nkati y'ebirogo biria igo oroche na ande akomogusia aranyare gakoegwa. Abagusii buna ndigerereti, ekerogo nkere eke gekorokwa na nonya tari nonya na obominister bwa bwa health nabo tokoegwa. Naende nabo oranyore nonya ninche ginkoegwa ekerogo ekio. Igo Amen. tingokana nonya narenge UDA, na omorai inde, naende nindengete amang'ana afya, Ase ensemo ya health ntwabwate Kefa Ombacho, oyio orenge otenenete Kenya engima amang'ana aria a clinical officers, amang'ana public health, naende ofisi eyio nere orengeo. Igo ntogani ko negotiate nonye ase health totebe ng'a naki onye Kefa rende o resign gose aka retire, omogusii ng'ai abwenerete gotoka ase emesa eyio. Goetania abwo, ebirogo nebinge. Onye osore ogochia gotiga ekerogo eke kiaye ki'obochumba aye aegwe obochief whip, ebinto nebinge naende togochia koboria. Cooperatives. Ntoganetie omogusii iga abwo, nonya machogu nabo akogwenera because namanyete amang'ana a cooperatives chinyinga echi amang'ana echae nere nabo akoegwa iga abwo. Egento kere kia muhimu torete abagusii abange SMS ase ebinto bikobakwa, eki nakio kia muhimu. Lakini ase bionsi abasubati babekwe bosio ase ebinto binga buna ebio egere tonyare gotwara oborai obonene gochia bosio. Tari basubati bande bonsi, abasubati baorokie rinama mbabe abarai, tiabaegwe ebirogo ebio, egere bapange abasubati bande bagocha korwa magega. Abana mbaroo bakoiborwa bono, abana mbaroo bare chisukuru, baganeti mentorship, nari gusii erabwenere buna emechie ende. Asante. Togotigara kagwa ase ensemo eye y'abasubati. Julie, norenge tochi korigia naende ekerogo eke for the next election 2027? Omwanchi omorigereria, naende nabo ndache naende mbasabe ribaga risaransere ekerogo ki'obo Women Rep bwa 2027. Naende goetania abwo, kulingana buna torabeke emikakati naende torabeke enkwano yaito, komorarore neke ki'obo Women Rep abasubati abange abakong'u bare ne chinguru baichoire mono, nabo mogoteba ng'a yaya Tiatotigere Julia eke kia obo-women rep, gose Julia tiarwao, agende abe nonye na omochumbe korwa Bonchari, gose abe nonye na omoseneta, gose nonye na omoga obogavana. Iga abanto baito, inche egento ngoteba ng'a nerure kobakorera egasi engiya, naende 2027 keraike, nainwe nabo mogorantebie ng'a naki aya, mosubati gwatokorire egasi engiya, Genda borie egetoko amagoro. Igo ninsibogete ngoteba ng'a abasubati bonsi bibasiboke, ekero toborie ebirogo, nonye ntobwate chibesa chiogosia, tiga toborie, Nyasae naro. Igo by 2027 nonyare koebangeria ebesa yogosia. By 2027 nabo okonyora ng'a bono nabekire emekakati buya. Nabekire emekakati buya, nonye tari ebesa yoka, ebinto nebinge okonyora chinetwork nabekire gochia, insa chinde nyore sponsor okonduseria chiposter ne chibanner, chidonor nchiroo gochia gochia nabo okonyora ng'a bono nebangire, nabekire emekakati buya, naende natemire kobeka omogusii amo, okoba egasi ngochi gokora, igo ngochi gokorera omogusii. kwa jumla na Kenya engima kwa jumla. Igo bono ekero ngochia gokora egasi engiya Nyasaye okong'anchera gose okong'a ribaga, nainwe buna mokomoreka motebe na omosubati oyo gwaisanire, oriange eke, gose naintwe abana baito abanyaroka mbabioke gochia bosio. Julie, these affirmative seats eh, ninki kiagerete tokarora tigose ase ekerogo kia women rep ande ake tikori gosoa na ekerogo ebi binde obo MCA ose origie ebirogo ebinde apart from ekerogo kia women rep ekesomaete women rep Igo mogotiemana chinguru nabasubati boka. Inki otarigeretie eke mogotiemana mpaka nonya nabasacha? Bono ekero okorigereria Kisii County gose Gusii yaito kwa jumla mpaka nonya Nyamira iga ere patriarchal society, esociety mbanchete abasubati aro lakini bado mbaratware obosibore obonene korige kobarigereria korigereria abasubati buna abarai ase ebirogo ebio. Ekero na inche na omonchari inde. Buna ande omonto aring'ise kogenda koboria ekero ki'obochumbe bonchari, naende ogochaka koiguna naki, Julie Nyancha amanyamao, igo nsobe are mpaka bono tanya konyora mosacha, igo noare nka, eh, aya, naende goko ginkogenda ase ang'ao, gwatebigwa naki genda oborie se, genda oborie seino. Bono oyio noro omochando tobwate. Igo bono egento ndatebe ekero eke kia affirmative action, etobwenerete tokerende, naende eround ende Tochore abarai baria baranyare gosuka bosio. Affirmative action, ekero eke nkeri kia milele, nkemenyeti naintwe chingaki chionsi, ekiabegetwe komenta amabaga isa y'abasubati ase emesa eria y'ebinto bikobangwa. Igo katogochora abasubati, tiga tochore abasubati baria bare abarai, egere ri rituko kerabe scrapped off, kebe na nkeiyo, Igo ntotware abasubati abarai korwa gusii iga, buna bono igo oroche ng'a omosubati noyomo bweka twabwate, omo MCA korwa Ombaba, oyomo bweka, Kisii county engima. Gokomenta na omweshimiwa Donya Toto buna omo women rep igo na abasubati ba Abasubati babere babere, boka ase ecounty ya bakeire Kisii. ase ecounty ya Kisii bakeire chikura. Igo gochia bosie ekerwa eke kia affirmative gese kobekwa isiko, igo nabo toratware omosubati oyomo gose ntotwa Gose motwara. No ekiorokerero keria kieke kerabe nonya ase abanto bande, ng'a gusii igaa abasubati mbatanchiri, ninki bono, ninki eke abasubati ba. Lakini Julie, inki oroche gekogera abasubati batari konyora ebirogo bi'oborai? Oroche bono ase ecounty engima omosubati noyomo ogotigana neki gia affirmative action. Eh, toise korigereria ase baria baakeri chikura bono tatiga eki ekero eki ekero ki'omoenderero automatically omosubati ore koba ekero ki nkero. Tia ase ebirogo ebinde, omosubati nomobiya kochorire Gusii engima gose Kisii county engima. Nkero gekogera abasubati igo batase batesogetie gose what happened? Abasubati mbasogete ase obwonge, mbare aba MCA abange ndoche abasubati baborete ebirogo, korende mbaegwa. Egento kegotanga abasubati abange mono mono gotaegwa ebirogo ebi na ogosioku. Naende tari ogosioku gweka. Buna narigereirie, abas abagaka nabarabwo babeire abang'aini. Ebagocha batebana ngosupport bare Onyancha, gose bangosupport bare Kwamboka, nabarabwo babeka chinguru chiabo magega ya Kwamboka, Kwamboka osuka. Igo bono egento eke tobwenerete gokerigereria ng'a gochia bosio, torete abagaka emesa, okoba abagaka nabwo tosigete naende nabwo bakorwa enkwano bagoteba naki, Omong'ina oyo nkwana tore goaka ekura, ekura eye akere oyo na oyo na oyo. Okoba abang'ina baito abange nabo okonyora na omogaka gakogamba omochie, batebie na Nyarebe, mwane enyarebe togoaka, Bonsi nyarebe. etogoaka piri gochia abwo. Igo bono abagaka nabwo totagete koreta on board. Igo na abagaka babaitire rende Aba- nyarebe. abagaka totagete kobareta on board, egere bato support na ririoka abasubati baranyore ebirogo. Okoba nabwo emetwe ye chinyomba, nabwo bako make decisions, baise goteba ne round eye intwe buna abagaka, inche na mwane buna omogaka, omonto togoakera Julie Nyanchama Julie nyamao, Nyanchama, okonyora nanyorire chi Chikura. chikura. Lakini no amang'ana Igo bono ecampaign yaino emochi konyora mokonyokora mara kabere, origi chikura naende okwane na abagaka. Abagaka nabwo tobwenerete tobeke moguko kabisa, tobakwanere kabisa, bagwancha tokoba convince, igo manya chikura echi chikwairire. Okoba gokoria egoetania abwo, ntwabwate egento gekorokwa FGM, female genital mutilation, eke twarwanirie emiaka eye yonsi, okwaroka kwa abana abaiseke. Gento eke nkeraba successful mpaka bono iga abaiseke bande nkwarokigwa bare. Nkeraba successful, okoba abagaka ebatigire isiko. Abagaka ebabwenerete goteba, buna inche tindi gochia konyuoma mokungu oo, obwarugete, ogocha konyora nebinto biachenchire monto taba abanto bachakire goteba inche tindeti mo enyaroka yane emenye nyomba, okoba onde tagochi komonyuoma, onyore na noe FGM eye yaerire. Igo inclusivity ya abagaka nekonya ebinto ebinge. Eki nakio egento kia muhimu ase ebinto bionsi pi, tari nonye ebi bioka, ebinto ebi nkonye gotete koba successful, lazima obeke abagaka ang'e, bagwancha bakobeka eti omanyete bagoteba ase abagaka bare amang'ana tanya gosareka, bakobeka etiki gwachire. Eh. Mochie morigere bono igo tore na Julie Nyanchama oyio bono ore korigia ekerogo kia obohuimenrero goetera ase ekiama keria kia KENS, Kenya National Congress, aiga ase ekaunti ya Kisii. Julie ase abanto mware korwanera mbarenga mwarenge naende buna Julie oyo okarenga kwabete ase obochori obwa 2022. Mbagoakera chikura chinyinge gwateba Chinyinge sana. bagagoikia arari. Ase obochori bwa 2022 ekero kia obo women rep etwarenge abasubati kumi na ine. Na inche nkaba omosubati, ekero nkorigereria ebinto ebi, ase biria birikire amasakara, igo ndoche naye igo nde namba inye bono ndikire. Lakini korwa ase enkoro yane, igo ndoche ng'a ninche nabete namba eyemo, gose namba ibere. Naki eki ngoteba ng'a, abanto mbang'akete chikura ase obonge, naki eki ngoteba asante. Okoba ase enkoro yane nimaete ng'a abanto mbanyanchete, naende mbang'akerete ekura. Korende tichiaisana, gose chika chikairuruka korwa ase etebe. Lakini rende, ningogete. Ase amasakara igo ore namba inye. Ase Lakini enkoro ase enkoro yane, yaye inde morocho namba namba eyemo gose ibere gose ase ibere enkoro yane. ase enkoro yaye ime. Eh. Oche omorekere bono ntogende togosange amo na aye ekero tokomorekera siasa buna yabere kegokorekana bono siasa omanyete njabete gekoera korende siasa ero yanya koera pi abanto ebagochaka naende bachaka koeroberi boyia buna bono roche Julie Nyanchamera otebire ekampeni yaye ya 2027 igo anyechakire bene okobukwa aye ase obochori obo iga Aye mbogochia komoirera, tabasa gosoa ensemo ya siasa. Naende korigereria iga aria omonche omorigereria neri buna ntobwate omoriki omonene korwa ase ekeombe gia Kotu Francis Atwoli iga agoteba na ere konyora ororire obobui bwa Ruto gochia bosio. Onche omorigereria ntochia korigereria eng'ana eyio igoro ya Francis Atwoli. Ayio nayande agenderete gosoa omonche omorigereria togochia korigereria ase obogare na ase oboime. Julie. Timanyeti na eng'ana yao ase ensemo ya siasa buna egenderete gokora iga, na ogenderere gosegeta abasubati basoe siasa, gose ase eng'encho oroche momigire tokoa monto moyo ase ensemo ya siasa nomosubati. Inche egento ngoteba, abasubati kumi na ine basogete koboria obo obo women rep, eki nekeorokererio ekiya na abasubati bono bachakire gosiboka ake koboria ebirogo. Igo ngosegete abasubati bande bonsi, ande onsi ense kwabeta, ebe enyomba, ebe ne ekwaya, ebe ne ekanisa, soa oborai. Ebe ensiasa, soa oborai. Buna bono iga, chigasi ngotangaswa chire ecounty, nonye Nyamira. chigasi chinde chiatangasirwe. Igo totaete abasubati abange basoke baegwe ebirogo abwo. Bakoebe bakoegwa ebirogo abwo nabo okonyora ng'a ba babwatire rikake rioborai bache baborerie chikura 2027. Igo ngoteba na abasubati bande bonsi ase mwabeta ebe na omwana bwa esukuru kabe headgirl kabe prefect chakera abwo. Egere totware abasubati abange abarai, nario torabe buna emechie ende, torakore buna emechie ende egokora. Rigereria Nakuru na abasubati ba baetwe ebirogo. Gokorigereria Boikoyo na abasubati bo boka. Gokorigereria nonye Bosigisi iga, abasubati mbaro. Igo bono buna Gusii yaito etogoteba gaki, titotigara magega. Abagusii abasubati nabaya tore. naende nabang'aini tore, gaki ase omoyo bw'ogwancha abanto baito bagusie, tema gosupport abasubati, nario abana baito abasubati baranyare nabarobio ribaga chingaki chia bosio. Ntwaroche na ekero omonto ase erobisi agoteba ng'a ntobwaterane na bonsi baria bare korigia ebirogo ebi, buna aye kware korigia ekerogo kia obong'ina rep, mochie kobwaterana eyemo ase eyemo na Doris Donya Toto ase ekerogo kia obwomen rep ime ekaunti ya Kisii na goikerania amagenderero. Kwanza nere narigirie, natemire komoakera esimi egere tobwaterane, inche omanyete nomoremu inde naende ninsibogete. Egento kia muhimu, inche nabwate agenda ya okorigereria to- torigererie amang'ana ya ogotanga amakweri aya eranyare gotangeka, anene mono abakweri amakweri ya abasubati, amakweri ya abana abake, ayio naro amang'ana nkorigereria, anene mono ase ensemo ya nyagitari. Na kwa jumla, obokoreri obuya. Ntoteme gotanga abanto baria bagokwa. Moiso onde mwaigwete ngokwana chiaccident chiabeire chinyinge. Ekero chiaccident chiabeire chinyinge, abanto baito ebagokwa abange. Igo, kende gionsi ogokora, ebe nchikoni okorosia endagera, rosia endagera buya, egere oteme gotanga amakweri aria ara arasoke korwa ase amang'ana buna ayio. Ekero okogendia egari yago buya, gendi buya, oteme gotanga amakweri aria aranyare gota gotangeka. Ekero ore nyagitari ore omonyagitari okorwaria, rwari buya. Oteme gotanga amakweri aria aranyare gotangeka kwa jumla tokine. Igo ninsibogete naende nindamborete amagoko ane, onde bwensi nonye Doris Donya Toto karamborie kende gionsi na inche nabo nkomosupport. Nonye mbono nanyorete esponsor, esponsor etaete koreta egetii ase abana baria ba chintakana bachiesere. Natemete korigia nonye oyokomoikera egere. Eprogram eye kegocha terorekana kwanza ninche nanyereta, nere morete iga abwo, nario abanto bagoteba bas, omo women rep nere ochakire iga egasi. Neba ningoetera amagoko ao, Eh. notagete tasare, Arorekane. arorekane nere. Torochi inche ni- ning'anchete amana amang'ana ya abana na abang'ina. Abana chintakana mbaikonyora ribaga ria nkanyora esponsor ekorosia egetii, egetii ase abana baranyare gochiesera ase eorphanage iga. Bono ngotebana naki, intagete komoreta. Ime mono ase abasubati. Bono buna bono amang'ana aria a fistula, ntete komoreta ime mono, asoe ime, arorekane, abana baria bagotacherwa inse, asoe ime, arorekane, abeke emikakati gochia bosio, gaki togokonya abanto baito. Igo bono inche ngochia kobwaterana na abarai bonsi pi bachoretwe, egere tochenchie Kisii County, naende tosuke bosio, okoba nomorai inde, naende nerure gokorera abanto baito ba Kisii County. Mochumurikire bono buna togosangeka nabo ogotoma enkwana yonse eboria ogoetera ase enamba ere gabu ase screen ya kobwatia enkwana ende yonsi gose ase Julie Nyanchama boigo nomonyagetari ere nabwate title chinyinge ase agokora emeremo korende by profession nomonto ogokonya abang'ina ensemo eria yokoibora abe nkorigereria amang'ana ya abana mono naende nigo abereka gokora ase egetari ake echiareche. Okay, abagakora emeremo yaye, nabo agateba na emeremo yaye nabe gakorwa obokonyi bwaye na obokoreri bwaye rituko gochia ase erinde, karore amang'ana a siasa, nache kobwaterana ne community ase obwagare, koeneki na nkorwa are obokonyi na obokoreri bwaye ase enchera ere ende. Onye kobwate enkwana ende yonsi bono omwanchi omorigereria, totomere ujumbe yao goetera ase enamba ere gabwo ase screen naboigo inyore buna inche koreta omogani onde ase ebiro bitari ebitambe nerore omosubati ochigosanga amo naintwe Julie, torache koenda amange timanyete na ng'ana ki yao y'omoria orarwe gochia ase omogusii. Omwanchi omorigererie, chingaki chia siasa chiaerire, abarai bachorirwe korwa omopresident, omogavana, totirimboke gocha omoseneta, omowomen rep, mpaka omo MCA, mpaka omochumbe. Ase omoyo bw'ogwancha tiga tobwaterane tochenchie gusii yaito. Gusii eye neyaito naende ase taiyo tokogenda. Onye nenyagitari, noo tokorwariwa, noo abaibori baito bakorwariwa, noo abana baito bakorwariwa. Onye ne echiiro, noo twensi pi togokora shopping. Iga abanto baito ba Gusii ande onsi ase mwabeta, Gusii eye neyaito, tiga tonyerende, tonyekorere egasi, ebwenere buya, naende tobwaterane na abarai baro, egere torete echange eria totete korora ase Kisii County. Echange eyio, erigerie etorigerie intwe abanyene. Naende chierigererie na abana baito, na ebisaku biria bigocha. Asante ase okontegerera. Mbuya mono Julie, ntokoganeretie amaya, naende ase siasa ya motwe gwateba buna ogente kweroberia, ntokoganeretie amaya, ntomaete naye ekerogo eke nokenyore. Gwatebire mpaka okore rioka. Tindi gotiga korigia tindi gotiga korigia ekerogo kende gionsi, inche ngasaine gotura, naende Nyasae agoteba tura, boria. Rigia, nonyore. Nonyore. Igo bado nonde, ningasaine gotura, ningasaine korigia, ningasaine koboria, okoba nimaete mosuko, ninyore. Asante. Nogotigara agwo ase ekero kia obomenere, gose nobwate ebirengererio okorikera ekeng'ao ase obochenu bwonsi. Ebirogo ebinge ngocha koboria, nonye neki obogabana nimbori, nonye neki oboseneta nimbori, nonye neki obochumbe nimbori, Nyasae kang'ete obogima, nomorainde, ase ribaga nkoegwa abanto ebagontebia naborie eke, Kero ki naki nkoboria, Naki okoboria? okoba nomorai. Mbagotebia oborie obogavana? Nabo nkoboria, okoba abanto bakwanire naende barorerane ng'ise. Julia naki orabore ekerogo ki'obogavana, onye kwarora ekero ki'obomerera buna torakanyora? Bono tiyangotebia iga, bono etwakana na basubati ntoigochia korwanerera ekerogo ekemo gioka, bono etogochia koba distributed, yaani onye nobochumba basubati babuche, onye nobogavana basubati babuche, egere totware ekiororo kerire ekiya buna emechie ende. Noroche Nakuru buna bakorete, togocha korwanera eke ekemo, igo rende nonya two thirds chiane eye twanyeikeraniri. Eh. Ekora nonya na omogabana bwe county ya Kisii James Ongwae oruete ororo narue ki'obojumbe tanyoreti. Tanyoreti. Akarigia ki'obogavana Akanyora. igo okore kiao na ekeng'ao otari women rep. Ekero abe omogavana. Yaya, Eh. keria Nyasaye ambangerete, Naki ekio. naki ekio. Igo kende gionsi inche ngoteba ng'a abanto baminto nimbanchete, na omorainde, naende nimborie. Igo bono morosane inche, na inche tinkorosana inwe. Nonye tinyoreti bono, eraundi ende ninyore. Nonyore. Eh. Sante sana. Omwanchi omorikire bono twasangire na Julie Nyanchama oyio bono nachie gokomanya buri ritang'ani eh, obete gakorigia ekerogo ki'obogoimenere ase ekaunti ya Kisii igabeto oyo kane Gati y'abasubati ikomi na bane bare korigia ekerogo ki'oboimeni rep ase ekaunti ya Kisii. Korende ase amaya agateba iga aroche arenge omotang'ani ase oyokabire korwa enkoro yaye ime, korende ase amasakara nambaine. Mochie morigie mbuya mono ase osanga amo naintwe, ninche koreta naende omogeni onde bwe rituko ase ebiro bitari ebitambe tokogenda omotumokomoke, ninkorete naboigo omogeni onde boigo ore omorai obete gakorina ekerogo kia siasa ase orogongo rwaito rwa Gusii omonche omorigereria, nere nomosubati. Nere tomanye ng'a Ase ekero ekarigeti, ande ake nkai aroche atererete, Julia yagoteba gotereri kwaye nogosera ataserete buya, ande akonye ndanyore ebitoki ase ere, okanga nere omogoimenderepo. Aye nenkwana yaye Julia. Korende oyo gocha nki torasangane omwanchi omorwete tosuka, genda gotuba ensemo eria emitandao Facebook Ndizi TV News Digital nabo iga ensemo eria ya YouTube Ndizi TV News. Tosuka nkoira ntoraseke eke kere bosio. Mbuya mono. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News, abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Twakwariganirie ase eclinic kia Marine Dental kegotoka ime y'omochie obosongo ase amagacho a Gusii Mwalimu Sacco Plaza opposite Golf House ang'e negetii gie chigosori kia Gusii Stadium rirongo ria gatano eroom number 46. Obokorori bwaito nigo bore okorusigwa amaino, okobekerwa amaino, ogosibigwa amaino, okobangwa amaino, na ayande amange. Toakere esimi ase namba enoti 52 53 2 eyemo mara kabere 51 mara kabere 53 5. Ika Marine Dental Clinic ase abamanyi bw'obokoreri bw'amaino bw'ekerengo kia igoro. Marine Dental Clinic, restoring health smiles. New. Life Prayer Center and Church Kisii yawakaribisha katika meza ya Bwana itakayoanza wiki ijayo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka wa 2022. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yatakasa kabisa. Tunapatikana katika eneo la Kisii upande wa Itiboranya Baro, barabara inayoelekea upande wa Suneka. Kwa maelezo zaidi waweza kutupata kupitia nambari 0725628724. Nirudie 0725628724. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yatakasa kabisa. Nyote mwakaribishwa. Omorigereria ase amang'ana y'ogosaseria na kororekana komesete kegima bosio bw'abande, richibu nerimo, Parlamax Executive Spa and Barber. Eke nekenyosi ase okogingerwa emetindo ao ao y'ekerero na kororekana komesete. Boigo mbabwate obokoreri bwa massage magega y'okogingerwa na gokorerwa steam bath. Bedicure na manicure, gose okoroisigwa chinchara chi'amagoko na amagoro na korusigwa risangwa riria riomire na ritari kororekana buya. Onye bwanchete goonchoreria etukia yao chirangi na kororekana nomong'uso kegima, ika Parlamax Executive Spa and Barber. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Kwanza Plaza rirongo ria kabere ase epara ya Kisii Migori Highway gose obakere esimi ase enamba enoti 52 enoti 9 52 inye 52 51 53 eyemo. Parlour Max, Executive Spa and Barber. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanche omorikere nere bono tiga nkwariganie ase entunde ene togente gosanga ime y'omorori bwe riso riaito namange omwanche omorigereria agenderete gokorekana itogenderete komorekera ase obwogare na ase oboime konyara komorekera amang'ana arengete na siasa nonya esiasa yabere gekobutoka korende ebirengeri ao mbigenderete koruegwa gekogera nonya nomorai bwense taratianigwa Igo bono mwanche omorigere serikali erache nigo erabe inse y'omorai o gatano William Samoei Ruto gochera ase ekiama keria kia UDA ase omobori bwa Kenya Kwanza maiga y'ekegambero gotugutera are okwamereria gw'ensemo ya Azimio igoro y'obochori bw'ekerogo ki'oborai bw'ense. Omwanche omorigere ntogenete komorekera amange nabo abasubati boigo abarai abasubati bagenderete korwa ebirengererio biabo nokogania kwabo ane ase eserekari. Nyora bono ime y'ecounty ya Kisii koreng'ana na Julie Nyanchama nere buna anyaraga goteba iga abwo omwanche omorigereria Ekaunti ya Kisii eigo ebwate omosubati omobieka oyio ore omochore anene ase ekerogo ki'obo MCA togotigana nekerogo keria ki'obo Women Rep ase abaegera gakwerera ande akokogania nokorigereria nase ki abasubati bataranyora ebirogo ebinge ande ase orogongo rwa Gusii gekoreng'anigwa ne chinsemo chinde. Bana chiekoti bia buri ritang'ani boigo omonche omorigereria boigo nimbwate bono omogeni onde ase studio. Aa, oyio bono ore nere omosubati ogochia gosanga amo nere ase mambia ya bono, anyare gototebia amange. Nere narigetie ekerogo ki'oborai ase ecounty ya Kisii. Naki ebinto biabete naki amang'ana abete, nabe okogania kwaye nokorigereria kwaye nkorokia ekero naboigo tochie komanyana ebirengeri biaye mbirebi gochia ase eserekari y'ecounty ya Kisii. Gotachia amange, tiga mwariganie omogeni bwe rituko tosange amo naye. Karibu sana mheshimiwa. Eh, ande ake ase faida y'omorigero Ndizi TV nabo ogoteba naki okokwana na ensemo ki kwarwa. Karibu sana. Asante sana. Ase amarieta ago nkorokwa Sipora, Bosibori, Matangi. Na inche ninche omong'ina oyomo oria oboretie ekerogo kia obo MCA, Kisii County, korwa Bonchari, Bomorenda Ward. Eh, ogonkwiraneria mbuya mono, egento egetang'ani ase abanchari, mosoa Bomorenda Ward, kong'a esupport engiya. Gotang'ani kong'a omorembe, ekiagera inche buna oyomo obo omong'ina orenge oyomo bweka, na abagaka kumi na ine, naboritie ekerogo, naende naenjoyeti sana koboria ekerogo. Igo mwarenge abanto ikomi na batano? Eh, twarenge kumi na bane. Okay. Na inche inche omong'ina narenge inche bweka. Nonya narenge ne party yane ya Kenya National Congress, narenge gotaria alama yane ya ekefunguo. Igo nkoiraneria ba bomorenda mbuya mono, ekiagera mbakorete egasi engiya, ritang'ani kong'ancha, koba buna omong'ina Inde omoremu, koirana ase abagaaka koboria ekerogo. Igo nkoiranete sana ase abanto ikomi na bane aye omong'ina bweka gwatenenete ekero ki'obamisia ase egoti ya omorenda. Inche bweka narengeo. Naki ebinto biarenge? Ah, ebinto mbuya biarenge, koba ninche omong'ina omotang'ani naende koboria, nanya koboria ekerogo ekio. Eye nentunda yane entang'ani. Entunda yane entang'ani Inche koboria. giakorete omong'uso koboria ekerogo ki'obamisia ase ewodi ya omorenda. Ya, e- natwarete obong'uso kiagera ase ewodi yane ya bomorenda, na inche nomong'ina korwa bomorenda ward. Narigetie nkanyora kera engaki abagaaka nabo bakoboria ekerogo. Ngateba, No, nainche goika omong'ina nkore ki? Mborie erinde ng'orokie abang'ina naki, no, naintwe totakeire koboria obogambi. Erinde nainche ngasoa ororo, nainche nkagokigwa koboria ekerogo ekio. Ogakora ekampeni yao buya. Ngakora ekampeni yane buya. Chikura chigaika. Chikura chigaika, togakerwa chikura. Naende nkoirane ritang'ani abamorenda mbuya mono ase okong'akera chikura. Na Polling station ende yonsi teiyo ntanyorete ekura, igo na chikura nanyorete. Koba omogeni, naende koba omosubati omotang'ani, nanyorete chikura. Kera egetuo. Kera egetuo nanyorete chikura, na igo emineti na nonye narenge goeta, igo mbandoche na omong'ina osoire getii. Naende eki gioka nkengogeti mono. Naende ningogete na, naende nabuete abagaka abange. Yeah. Ngogete abagaka abange. Nababuete. Gati y'abanto aba ikomi na bane bare korigia ekero ki'obomisia ase egoti ya bomorenda. Mbarenge kwabuete. Inche buna omong'ina nonya narenge enamba sita, igo oroche na mbuya narenge. Igo mbuete abagaka oroche gochia magega iga tiyarenge buya. Abanto ang'e nane iga nobwate abanto Eh, nane. nimbuete abanto. Igo ase entundo entang'ani, Ase entundo entang'ani. gotenena buna omong'ina, Gotenena buna omong'ina. okaba namba isano na emo. Nkaba buna namba isano na emo. Chikura erenga kwanyorire? Chikura, nanyorire chikura, eh, chikura nachinyorete, gocha goteba naye was number six igo mbuya narenge. Yeah, chikura naetwe. Aha. Yeah. Mwanche omorikire bono iga korwa Zipora igo ntogosanga amo nere ore korigia ekerogo ki'oboMC ase ward ya Bomorenda konsemo chiri chia Bonchari koba namba isano na emo ase abagaka ikomi na bane agoteba ase ere negento agokerete sana nagwete abagaka abange kobatekana buna nentunde yaye entang'ani gosoa ase ensemo ya siasa. Ase okorigereria ngwakorete siasa yao chikampeni chiao buya. Inki ekoroche aye giakomusete magega ake, ande ake otabete oyo o kabere, otabete omotang'ani? Yea, mbuya mono omoraria, ekiagera inche ekero narenge koboria chikura, twatemete kominyoka, naende abagaka na abang'ina, bonchari yaito omanyete ekero omonto ore omogeni, mbari gokominyokera bwango. But ritang'ani nigo oratigerera bare buna ki, oyo ning'o ochicha. Lakini rero igo ngoteba naki, Nonye twarenge kominyokani, tinkonyara kobeka na gose ngento kende kiagerete. Igo ngoteba nase engencho y'omochakano, saa chinde nkorigereria barenge nomong'ina naki agocha. Ende bakarigia naki tiga toraramorigereria, ekiagera nerituko riane ritang'ani. Ende ninde no nobomaene naki tindarosa, ekiagera mbang'ete chikura, naende bono nario ntagete koborokia naki mbono nchagete korigia chikura. Ende mbono ntagete kominyoka. Yeah. Iga asore ande akento otabete omotang'ani, neri gwachete omogeni. Yeah. Nsemo y'ogosera aye nyakoete omochando. Yeah, egento eki nkere ororo, nkere ororo but inche buna omong'ina narenge ororo, igo narenge kobatebia naki oborai bwane konya nimbwate egasi ngokora eria enke yarenge korwa eground, igo narenge kobatebia naki inche chikura nkoborinde gotatiga besa ero timbwati. But rende ning'igwete buya ekiagera baria barenge gontegera buna ntabwate ebesa mbang'akerete ekura. Yeah. Otari ase ensemo ya siasa ande ake emeremo ki kware koebwaterania nero? Yeah, inche inche omonyene ninsomete, Naende buna nasomete natemire kwerwanerera, eh, ninsomerete amang'ana aria ya upishi. Igo ritang'ani egasi yane entang'ani nakorete sawa PS Ezekiel Oyugi, nakorete ororo, inche narenge gotenena amang'ana ya afya, narenge korosia endagera, narigereria management ya endagera. Aye goetania abwo emiaka yane yonsi nachete nkarigereria ngacha ngateba self employment, igo narenge gokora egasi yane. Inche omonyene nairigeria, naende go. Kinia efamiri yane. Naende gwetania abwo ase ekenyoro naro, origererie chigasi nchireo chigocha. Naende gekoba naki tobase kwanga gasi. Nabo oranyore egasi eyio okoegwa, na obwansilisi bwa okina kwabo. Nachete iga aria konde nkaga aria egasi yane nkaegwa egasi buna omonene bwe clan elders ase administration. Aria 2004 naboreti naende ekerogo ekio gia acting chief. Engaki eyio tinyoreti naende, lakini omong'ina akaira, naende oyio oro mpaka bono. Nere ong'ete egasi agantebia na omong'ina inchuo iga tobwaterane. Nigo akang'ana ninche natenenerete abarai bande b'abatureti, ko nkogambera abanto ekenyoro. Igo bono na still na omogambi narenge, nonye narenge gokora egasi, ntari kobasaba besa, nainche nabo nababoreti chikura. Ntari kobaa besa. Otari kobaa besa. Yeah. Oroche okoegwa gotenena buna clan elders gotenena abatureti bonsi ase ensemo eria okorwa, na egia akoete omong'uso mono okarora nabo okonyara kogambera eward. Yeah, naki kiang'ete omong'uso because bono inche nomorai inde iga aria ase ekenyoro nse because abagambi aba bare igoro mbarimanyeti eground nachete nkanyora ninche inde eground ninche manyete emechando ere eground bono naki nang'usete ngateba no ase eng'encho ground ninde eground naende narorire emechando. Mbuya mborie ekerogo oke, gose ninyare koirana eground nkonye abanto bane. Yeah. Mochie omorigere bono buna togosanga igo, noigwete tore na Zipora, oyio bono ande ake ore korigia ekerogo ki'oboemuse buna achia goteba buna ritang'ani agotoerera amange igoro y'ebirogo. Abasubati twarorire abande bagwesokia, buna bono nkoigwa ekerogo ki'obomenero rep ntobwate abasubati batari bakabesogetie. Eh, gekaba naki ekerogo kebwate abarwanireria abange koreng'anigwa nebirogo binde. Korende Gusii, ande ase ecounty ya Kisii, Omosubati nomobiya kochorire ase ekerogo ki'obo MCA gati y'abande abange baboretie. Inki oroche gekoirera abasubati batagati ribaga riabene ase okonyara kochorwa buna abarai ase ecounty ya Kisii? Ya, intwe esa ase ensemo ya aba MCA abang'ina ntwaboretie, naende ninde nomogoko abang'ina abwo igo nkobakera mbuya mono, ekiagera there among abang'ina twarenge ase Kisii County, we take our time togaikaransa tokaminyoka ecou eward engima tokorigia chikura. Eki negento egetang'ani, eye nekomini naki nigo nobwate esimbo yoborai. Kiagera go take time na goikaransa na gotara na gokwana na abanto igo nomorai ore. Naende igo nkoirana mbuya mono na nonye ntwaeiri ribaga intwe kwansa still nabarai tore. Ase intwe twabang'ina twaboreti Kisii county engima omong'ina twairetwe noyomo bweka tobwate. Eki ekenene buna inche bono omong'ina oria oyomo obo otachiete, ning'igwete buya na nonye tinachiete ninde nogosemeria nabo siga nkogenda tore. Naende igo ngosaba na intwe buna abang'ina baria twatigarete intwe nabarai. Ekere ogosaba kwane okonene Ase aba gavana oito ore Kisii County, naende nimoroche egasi achakire gokora nengiya, omorekire. Naende buna are etaya omorekire. Naende igo nkomosaba atomoreke buna abang'ina baria twaminyogete Kisii County engima korigia obo MCA, atomoreke ase ecounty yaye, ase eserikari yaye, naintwe atorigererie, atomoreke, atobwate ase erinde naintwe tochie komoreka ensemo eground aria katore ororo, nere kare igoro. Okwo nakwo ogosaba kwane, kwa niaba y'abang'ina baria bonsi twaminyogete ase ekerogo totairete. Tobe abarai twensi naende tobwaterane, naende tosikane. Yeah. Ande ake nkeroche gekogera abasubati batarachorwa ebirogo bi'oborai. Abasa abasubati mbarachorwe ura Na nere ase ecounty ya ase Kisii. ecounty ya Kisii. Eh, inche buna omogambi, inse eground kiagera ninche ndagotebie eground buna kere. Eground iga aria ntobwate omanyete egento ekemo kia abagusii nonye naigwete bwango iga bagoteba ng'a ne amo omogusii nabo atigire ekemira keria. Inche buna omogambi bwa ekenyoro igo nkogotebia ng'a still obo oborwaire obwo mboroo. Oborwaire mboroo bagoteba naki, na omong'ina taisaini kogamba. Lakini rende ekero okorigereria buya naende moirana mwateba naki, enyomba eria engiya na omokungu ororo. Na omokungu ororo. Igo bono ebagokora ebinto Behind a successful man, there is is a a woman. woman. Igo bono ndoche bagokora ebinto matureka. Kiagera onye mogoteba naki enyomba eria egenderete na omokungu oro, naki Omokungu ore mogoteba omochie oria nagete ase aria nere amesire. agerete ase aria amesire. Naki naende mokoirana mwateba naki, na omokungu taisaini ogotogambera. Igo narenge gosaba naki, abagusii ase obomo, toonchoke, totebe naki, tiga twabang'ina obosibore, baraye, na beyond the suc the the success successful home eywo ere Kisii County, mosibore abang'ina aba namo baborae, goika lazima Kisii County erabe. Naki gekonyarekana twarora nonya chikanisa ntobwate abarai abasubati aro mbaire ebirogo ebinto binde mbaire lakini kegoika ase ebirogo ebi binde bono bitakeire kabisa koegwa obosiko obosiko esiko enene kwamanya konyora na riaba negasi enkong'u sana. Eyio nero narenge gotebia abanto. Naboria abanto, Naki gekogera ase ekwaya kwanyora abang'ina etore 30, kwanyora abasacha ebare babere, kwanyora nonya na abang'ina bono etogotera bass ekiagera abasacha mbakoreti ki? Mbaisaini. Togocha ase ebiombe, kwanyora abagaka mbaiyo. Togocha ase ebinto ebi binde chigasi chinde tokwenana ase ebinyoro, kwanyora abang'ina nintwe toro intwe tweka. Bono egoika ase togoteba ng'a bono ekerogo giachire keria gekorigereria buna abwo MCA, gose ekerogo gete kwanyora abagaka Obojumbe. nabo baichire obojumbe, bono abang'ina batugwa. Etwachete nkanyora naki richibu riro ne chibesa. Iga aria bagochia goaka esabu barora ng'a aria ase ekanisa ning'ikaranse ororo ntera korwa mambia mpaka marogoba besa teiyo ngokora ki? Nkonyora. Bono bakamanya goaka esabu iga ase obo MCA nkoboria ekero okobuya, Aha. chibesa nchikorete ki? Chibesa Nchiro. nchirokonyora. Nchiro. Bono onyora naki ase obogambi bore obuya, mbari kogenda oo. Ase oborai bore obobe, Okay, ase chibesa chire mbari koegwa ribaga, ase chibesa chitari baegwa ribaga. Ee, Aha. bono naki eki alternatively bagokora, ekiagera naende nabo bagenda baikaranse korwa mambia ekanisa nangotera bare besa tekoreti ki? Besa teiyo. Teiyo. Aya, naende finally norigereria ebiombe ebi tokogenda tore naki, Kenya Women, Women Finance, Uwezo Fund, ebinto buna ebi mono mono ebiombe ebikomoreka abang'ina. Nki gekogera oroche abang'ina bakomorekwa, abang'ina mbamaete gokunga ebinto. Abagaka bagochi koegwa buna aegwe chibesa, omong'ina omanye omogaka ochire koegwa chibesa buna ache aegwe bosongo iga aria, oonchokire taiyo. Oonchokire, nabo ararete oyo Nabo okabere. arabe taiyo gose taiyo pi, acha gocha. Bono naki gekogera ngoteba ng'a. Abang'ina nintwe tore abarai, naende narenge gosaba as whole in Kisii, ase omogusia esabeta mwarenge gwancha, intwe ntobanchete abagaka baito, naende barenge gwancha naintwe batwanche, obosi bore gocha intwe tore, batwe oborai. Naende abanto baito ba Kisii narenge kobasaba, torabeka chibesa kando, torigererie omorai ning'o. Kararigererie omorai ritang'ani besa etaraba, mosoe buna bono egasi yaerire, bono chikura chierire, bono intwe ngokora tore egasi ntori gochikorosa. Nonde buna inche Sipora, ning'endete komoreka eground, abana baria bachandegete, abana baria ba abang'ina baria babwate emechando, buna inche omogambi igo nkweboria nki gekogera abagaka bakweng'enta. Ase eng'encho ya obo- obo- obogima obwo obweke, abanto bachandegete, enchara gochia, chibesa chitakoreti ki? Chitaiyo. Bono inche buna omong'ina ning'enderete komoreka, naende ngosaba abagambi bande bairwe ebirogo, omosa omo nomogambi one, James Omba Ombati, Mheshimiwa Ombati, onde tore nere amo, iga nkomotebia ng'a mbuya mono ase okonyora ekerogo, naende Nyasaye atorae, ekiagera ntwakora ecampaign totari koramana. Naende ase twarenge barenge goteba omong'ina asikwe, ase eng'encho naintwe abagaka ntwanchete abang'ina ntosigete abagaka. Igo ngosaba natobwaterane ase eground, tokore egasi engiya, naintwe mono inche buna omong'ina agonkorera, gender eria mogoteba, our governor, omogambi oito Honourable Simba Arati, arenge gwancha amoreke abang'ina buna aba mono baminyoka, bari baboria ekerogo, baminto na abang'ina abaremu twarenge. Nomination ngochaka ere bwango iga. Yeah. Timanyeti na ayio okogania kwao nkori na Arati arigererie mono baria abang'ina baminyoka gose what's your take on nominations chigochaka? Yea nominations nchire ororo, ekiagera omanyete intwarenge kobwata binto bibere na kogenda. Nomination abande mbaro barenge go apply, na abande intwe buna bono abaye twarenge ase ekerogo korigereria ekerogo tokominyokia chimbero. Igo narenge gosaba our governor, governor oito na omonto okorire egasi engiya naende ekero nkomomoreka buya, ekeene na etayi. Kiagera agachakire etayi eye, nkomoreka are mpaka abang'ina aba baborie ebirogo. Kiagera gavana nomonto okomoreka naende nanchete. Bono iga ase yaikere ntobwati amang'ana aria noyo ayarenge echama eyo ayarenge eye. Yaya bono etwabeire omogusia ase whole Kisii County. Igo narenge gosaba enomination eyio yarenge gokorwa, gavana arenge korigereria buya, arenge komoreka etochi, amoreke na baminto nonya na abang'ina aba mbaborie ekerogo, bagacha bagatabokia na omong'ina oyomo bwoka ere ecounty, iga arenge twarenge komosaba, kwania abaye abang'ina baria bonsi twaboretie, na intwe atomoreke, erinde naintwe atotinyie amariga, tobwaterane ase egasi. Andake, naende onde tochi korigia ekerogo eke ase obochori bore bosio, gose buna kwanyarete gokobunga otigore amang'ana a siasa. Yeah, bono iga abwo igo ngokotebia na kiagera bono nari nachakire. Bono kera ase eng'encho nachakire, naende okoigwa naki, ukianza mwendo acha kuangalia nyuma. Bono buna nachakire korigia ekerogo kia obo MCA, bono am a leader. Ase eng'encho abanto bamomorende banyorete na omong'ina nere oyo, naende omong'ina omoremu. Bono inche tintaeti gotenena naki, ne chikura chierire. Kera chikura chierire, obo obokoreri mboro. Igo ntagete nkorere abanto ba Bomorenda ward ase hall na abarai baria twachoretwe nabarabwo. Mose ombegete omorai oria ochorire oroo, naende ningogete omwa omorai oito ochorete iga arenge goteba naki inche bono iga rioka ande, eround ende nobobunga agochia. Igo kagochia kogenda tinkwebanga rende akogenda gagotigera omong'ina. Naye osoe iga Na inche aria nso oborekere. bono iga aria nyore omong'ina nakong'ire natachire inse. Yeah. Asante sana. Ndoche ebiro bane bore kominyoka iga nkomanyigwa korwa ensemo ende chinse chikominyoka ekero nimbwate omogeni one ase obwango oito gochia gosanga amo nabo inche gokomanyia amange naki ebinto biakorekana ime ye county ya Kisii maega yokorarigwa kwaye eh, omorai bwense bene oyio bono obete kagochorwa n'abakenya William Samoei Ruto goetera ase ekegambero keria gia Supreme ase bono babete bagoitabirana obuya bwenchi gokomanya naki omochengo okorekanete ase ebiro bitari ebitambe torache gokorera nkobwatwa Kezipora Ande ake eng'ana yao y'omoerio neria egochia ase abagusii, naboigo onyare konyebuna nse goika nse ensemo ya omorende na abanchari. Egento egetang'ani narenge koiraneria abagusii ase ehall mbuya mono, ritang'ani ase ogokora chikura chi'omorembe. Egento gia kabere naye nkobatebia bono siasa yaerire, abagambi bonsi tobwaterane. Naende narenge kobatebia na Koti buna yakorete igoro, yakorete egasi engiya, ekakora naende twaitaberanirie, naende twayancheranire, twaitaberanirie our fifth president, our honourable Daktari William Samoei Ruto. Ntore na omo omogoko omonene ekiagera bono omorembo obeire, naende egasi ngochaka ere. Na abamorende abaminto okonkobakera na mbuya mono. Ase chikona chionsi mbare bonsi abande ntaraikera ase okoboko, lakini ndoche na bono iga nabaikerire ase obwagare, egento egetang'ani nkobaakera omorembe, mbuya mono ase okong'akera chikura. Naende kobainyori naki omong'ina nonde 2027. Yeah. Alright, asante sana mbuya mono Zipporah mheshimiwa ase okoira chingaki chiao na gosanga amo naintwe naende tokanetie amaya ase obochori bwa omwaka ogocha 2027. Asante sana. Omonche omorigere bono mbuya mono ase ogochora gosanga amo naintwe, nabo ntogente gosanga amange nimaete nobwate aboria amange korende nabo okonyara gosanga amo naintwe enkwana yao goetera ase enamba ninche korigereria na gokwana amange ime ya Ndizi TV. Nyora bono nimbwate omogeni onde omonche omorigereria a political analyst omoringo oria ase ensemo ya siasa oyo ngochia gokoretera ase ebiro bitari ebitambe korende akoretera omoringo oria omonche omorigereria ime ye county ya Kisii rituko ria igoro ntwabwate omochengo abanto bakore ebirengere biabo baria bakorigia ebiro baria tare korigia abagusia ase obware abamenyi be county ya Kisii Baete bagokwana amange, na iga naki amang'ana arenge. Ntete ndakoire eema ase omonche omorigereria, nkomanye naki omochengo orenge igoro marogoba ase ekaunti eria ya Kisii, naki amang'ana abete kagokorekana. Omonche omorigereria, iga nabo amang'ana arenge rituko ria igoro, maega y'ekegambero gia Supreme konyara gotugutera are okogania gwa Azimio aa nase okoamereria amachibu y'obochori bwe chikaunti ao ao chigasasokera chigachengera obobuya obwo ase ekaunti ya Kisii, naki amang'ana arenge. Tengera. Abanto baminto bagusie engima ase mwabeta na Kenya engima nche ase amarieta ane nkorokwa Mosoti Onkoba Darius, amarieta amanyekaine gusii iga iga bakondoka ng'a embura embe. Inche bono naboretie obo MCA na ekiama kia UDA korwa ase eward ya Bomorenda ase orogongo rwa Bonchari Suneka. Nigo tore nomogoko omonene, omogoko kianda gia ikomi ase omorai oito bwense omopresident o gatano omosike Daktari William Samoei Ruto ase ogotangaswa korwa aria mahakama Supreme Court koba omobui bw'obopresident ase ense yaito ya Kenya. Iga abanto baminto twabeire nomogoko omonene naende abagusii baminto bonsi pi ase babete ensemo yaito ya Kenya togoteba ng'a mbuya mono ase Nyasae ase ogokora ebikone akore rituko ria rero. Amaene, amaene abanto baminto, chikura echi chia Hustler Nation twachirigirie nomokia omonene. Obochai bwabeire obonene ase omomura oyo okorokwa Doctor William Ruto. Amatharau abeire amanene. Obosiereri bwabeire obonene. Amatharau aya onsi pi Nyasae okorire ebikone biaye aire rituko ria rero. Naki gekogera moroche twaonchokanire omosiki obosongo, tokoiraneria Nyasae mbuya mono amo nabanainchi ba Bonchari Kisii engima ase okobeka chikura ase obonge, na bosongo yaito yonsi pi ase yabete akoreta obobuya obonene rituko ria rero. Naki gekogera abanto baminto togoteba ng'a nkogenda tore koriria ribaga kiagera omomura oria William Ruto nomonto ogokaribisha abageni. Tuna abagusii ntogende ase amatuko are bwango iga, egere tonyare komotebia atobwate sie ase amagenderero toratake agusii yaito. Naende buna momanyete botambe William Ruto nomonto oanchete gokonya chikanisa, ogokonya ebiombe, ogokonya abang'ina, ogokonya boda boda. Igo togochia komoboria bono chibesa chiria atebete agochia kobeka chia Hustler Fund chinyare koba chigocha aiga ase Gusii egere chinyare goonchoreria economy y'abanto baito. Ebi nabio togochia gosaba abanto baminto titori gochia koganya ase egeka ekenene ntobobwatie ase obwango State House egere tomotebie akorere abanto baminto egasi. Ase amarieta aya nkorokwa Milly Kerubo korwa Kisii County, intwe twabeire nomogoko korwa twaagete chikura naende twaagete chikura chioboene. Naende buna twaganyete ekesi keria kiarenge Supreme Court, naende ntwarenge nekeene ng'a ki nintwe ababui. Na intwe kuringana na ekiombe giaito gia The Kenya Women Kwanza, ntwegenete naki omorais are natoroche naende chipromise chiria arwete ase abanto ba bottom up ba Kisii County, gekagera tokamwakera chikura tokamochora ase eng'encho twanyorete ng'a ki nomonto oanchete abanto bonsi, oanchete abataka. agochia koinwa Kenya. Asanti sana, twairanire ng'a mbuya mono ase abakenya bonsi pi ase obotoereru babekire. Twabeire okay, mbuya mono. Nainche ase amarieta nkorokwa Lydia Nyaboke Ondieki, omwaki ekura o Kisii County, omwesimiwa Doctor William Ruto, togoteba ng'a pongezi, pongezi ase amaya koti yakorire. Ase amarieta nkorokwa Albert Nyamao korwa Bomariba bwa Bonchari, nagokire sana koigwa omweshimiwa Doctor William Samoei Ruto kogamba buna epresident ya Kenya. Inche naganyereire chikura echi botuko na mogaso, nkonya gosaba ng'a Ruto, Ruto, Ruto aire. Naakire Nyasae ng'a mbuya gwakorire amaya, Ruto airire. Ruto the fifth. Ase amarieta nkorokwa Iraki Nyang'wono Mayange korwa aria Gesure. Korwa twagete chikura echi twaganyereire omoraai ase ogotangaswa korwa ekiina eke gesoa Supreme Court, tindaba ginkorara gokogera mbwate amaichano amanene. Bono omoraai otangasirwe nabe kagotokorera amagenderero aria abete gagokwana ase omochie o Gusii. Amen. Aya, nainche nkorokwa Amosi korwa iga rigonga, inche nagokire ko. Omwancho omorigereria nabo amang'ana arenge igo ase ensemo eria y'ekaunti ya Kisii nabo okwarigereria bono buna ebinto biarenge omwancho omorigereria ase ogokuneria kobwatekana y'ebiro bono ntwaroche magega yonsi gokorekana Amasabo nabete kagokorekana aa mama Rachel agoteba buna babere bakobwaterana ase oyomenwa. Nase enkwana ya William Ruto iga atebete buna ase amatuko amange Rachel Ruto nigo abere gakomoenekia ngokora bare amasabo rituko gochia ase erinde. Nabo igo ntwaroche ase amasabo abwate abene. Moche morigereria amasabo abo naro aya iga ekero evideo eyemo yabete kegosoka buna bagotwara amasabo abo rituko gochia ase erinde. Magega yobochori obo gochaka obochori koera Batebe buna barobwo ase amatuko amange babere bakoira chingaki chiabo ase ensemo eria y'amasabo. Masabo abo naro agaya iga arenge gokorekana omwanchi omorigereria maiga ye chikura echi konyara korarigwa rituko rigoro. Rigereria. Father, Lord, we glorify your name. Many of them that we may never know, oh God. We thank you for the prayer warriors and the Church of Jesus Christ and the people, Lord, who braved this hard season, oh God, even to this day. Father, we say we are grateful and we are thankful, Jehovah. All the glory and honor comes to you, Jehovah God. We pray, Jehovah God, that nobody, no man, no woman will take the glory, Jehovah. But all the glory is unto you, and this is your nation. We Gotigana nayio omonche omorigeri bono, omorai bw'ense omosike Uhuru Kenyatta nabete bono gakorwa enkwana yaye bene chidakika chinke, korende ase enkwana yaye iga anyarete kagoteba mbuya mono ase baria bonsi bagwire ase obwagare. Ase enkwana yaye iga atebete mbuya mono ase bonsi baria bagwire, na agateba buna emeroberio y'ogochia korwa obisi ase enchera y'obwororo igo yachaka bene, na igo nachie kobwatoka na gosoka korwa obisi buya, atabwati obotukanu bonde bwensi, na gotiga ekerogo ekio koreng'ana ne richiiko ri'ense ya Kenya buna rigoteba. Enkora ya Ruto iga agoteba buna ekegambero Nagesigete naende ase enkwana yaye omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta iga agataka goteba buna nasegete okonacha gw'ekegambero okwo gwaikeranetigwe abwo rituko rigoro. Ase onsi na bionsi iga agoteba buna omorembe noro otakeire ase ense ya Kenya. Enkwana yaye omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta nere eye. Fellow Kenyans, on the 9th of August of 2022, Kenyans participated in an election that ushered in new leaders at all levels of our governance realm. Following a dispute in the presidential election, a petition was filed in our Supreme Court for determination of validity of the results, and the Supreme Court has today pronounced itself on this matter. When I was sworn in as your president, I made a pledge to the country. A pledge to uphold the rule of law and the decisions made by the judiciary on all matters appertaining to our governance. Today, the Supreme Court made a ruling on the presidential dispute, upholding the results announced by the Independent Electoral and Boundaries Commission on the 15th of August 2022. And in keeping to the pledge that I made to uphold the rule of law when I took the oath of office, I commit to executing the orders of this court to the letter. The process of handing over is in progress through the Assumption of Office Committee, which actually has already begun its work as of August 10th, 2022. And indeed, it is my intention to oversee a smooth transition to the next administration and all the necessary orders to facilitate this process have already been issued. And because democracy is a work in progress, I urge the country to respect the institutions that midwife our new leaders. And in doing so, I also urge citizens to constantly put them under scrutiny, for this is the civic duty of every single Kenyan. In particular, this civic duty requires every citizen to constantly put the truth presented by our constitutional institutions to test. And they must test them for coherence, but also for correspondence. They must constantly scrutinize the coherence of the truth given by these institutions and to ask themselves whether the truth has been coherent from one election to another. Has there been a consistent pattern that is acceptable to our democratic ethos? We must ask ourselves is it about numbers or is it about process? Which of these two is it? And can, can, our, and can our institutions rule one way in one election and another way in another election without scrutiny? I do invite you, Kenyans, to keep vigil and indeed to hold all institutions to account. The second thing we must place under scrutiny is whether the truth given by institutions has correspondence. That is, do the truths given by our institutions correspond with what is observable by the citizen? True beliefs and true judgments must correspond to the actual state of affairs. But do our constitutional institutions meet this threshold? While we must appreciate these institutions, we must also hold them to account at every juncture. And their truth has to be consistent and coherent. This is the only way we will build our democracy. I want to take this opportunity to thank every single Kenyan for holding a peaceful election. And for this, I want to thank God and I want to thank our political parties, but I also want to thank every single individual Kenyan for bringing us thus far. I want to wish well all who have won as they guide our country into the future. And I thank you all for the opportunity to serve. And I say, may God bless you all, and may God bless this great republic of Kenya. Asante. Mbuya mono bono ase enchera engabu neyio bono igo twanyarire tokoigwa enkwana yaye omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta eyio abete kagokwana rituko ria igoro maega y'ekegambero korwa okonacha kwaye igoro y'okwomerera ekura ase ensemo eria Azimio One Kenya na ase ekerogo ki'oborai bwense koigure enkwana yaye ase obwagare buna abete kagokwana kobatakera abaya baria bonsi babete bakobua obochori ase babere bakobua obochori Omwaka oyo iga bwechirwe namerongo ebere na ebere ane bori bwachagete gochakera esitariki kende omotienyi o gatano na gatato. Bono korigereria amange antete komwarigania omogeni bwe rituko oyo bogere political analyst eri bono anyare gosanga amo naintwe ane tokomorekera amang'ana a siasa boigo kono korigereria nokonachana boigo ane enkwana yaye omorai bwense omosuke Uhuru Kenyatta. Karibu sana ande ase faida y'omorigero Ndizi TV nabo goteba naki okorokwa eri bono tosange amange rituko ria rero. Mbuya mono Bwana Vincent ase okong'a ribaga eri. Inche amarieta nkorokwa Julius Nyamweya Miogo. Ning'anchete korigereria amang'ana a siasa na koya analyse mono bwango toka omochie o Kisii nongo menyete. Thank you. Okay, asante sana. Omochie omorege bono igo tore na Julius Nyamweya, oyo bono togosanga amo nere chinse chike bono chia bono mambia ekero tokorigereria amang'ana a siasa na egansete amang'ana a politics ne analyst ere ya siasa Igo bono tiga ngo aratomanyie amange ase okorigereria Julius ase obwango. Ee, ase chidakika chinke chire bosio tonyare korigereria erinde nyare gokobwatoka. Ee, enkwana yaye omorai bw'ense kwanyetegereire. Kabisa. Yes. Nki orakwane korwa ase enkwana y'omorai bw'ense? Ah, ritang'ani tiga ng'ire ribaga eri koiraneria Abakenya ng'a mbuya mono ase eng'encho ba keep peace after the Supreme Court ruling. Eh, number two, oise korigereria Espeech yaye omorai bwense Uhuru Kenyatta uh, it is not satisfactory riria ng'a na- nancheranete ng'a Ruto obuire chikura. Uh, naende igo portray a picture it is like nere ore gocompete na Ruto. It is not Raila versus Ruto. It is like it was Uhuru Kenyatta ore gocompete na Ruto. That is why Kwarorire ase speech yaye, he has not come out clearly go congratulate the president elect. He has not mentioned erieta riaye. Iga ateba ng'a baria bonsi pi babuire chikura akoba congratulate wholesomely. So he has not gone specifically to say that oyo nere omorai ochorire tiga mo congratulate. That means uh, there is a vacuum somewhere. There is amang'ana aria twarorire korwa magega koretera chicampaign buna arenge chairman ya Azimio Gocha buna babere bago disagree na omosike William Ruto from the year 2018 March after the handshake yachire koorokia omoerio ng'a bado even if the Supreme Court yarwete eruling tancheraneti. Naende oche korigereria ekero agokwana mono about the ruling ase naro ogotegerera Nabo ekorokana ng'a tancheraneti buna eruling eye yakoretwe because amarieta naro agotumeka aywo akorokia ng'a freely he is not up to the task tancheraneti ng'a nabo ere igo. So ase espeech yaye iga ere shallow iga egokwanera general but not specifically congratulating the president elect yeah. Gekogera tosikorigereria nonya nigo abwo ase nare amoregete sana ekegambero sana. Nakwanete ekegambero ase oboime, gokwana amang'ana igoro y'okonacha gw'ekina buna baikeranete, ande ake ase okorigereria kwaye narokanete buna namachete goitaberana nokonacha gwakoretwe 2017, gekoreng'anigwa nokonacha gwakoretwe bono. Eyio ande ake ase okorigereria, ntotebe ng'a nebwate tang'u-tang'u ere okogania kwaye omorai bw'ense, ande ake nigo aganete obochori bwairorerwe, gose ninki? Ah, before ntaracha ase richo- ri- riswali erio, ekero Supreme Court judges bare korwa eruling, the Deputy Chief Justice Philomena Mwilu Philomena Mwilu. natebete ng'a they have voided many calls. So that in question, calls echi ng'a chiare korwa, your doubt or your guess is good as mine. So mbatebete openly, twakerete chisimi mwatwakerete chisimi but ntwakonyara kobwata simu chiaino. That means maybe in one way mbatemete gosway amatoke ya Supreme Court, Supreme Court. But remember rituko riria ekero bare gochi ko on a Friday ekero Supreme Court yare koenda bachi korika ereport obatebete ng'a motosaberane so that ejudgment togochi konyerwa ebe free and fair naende tochie according to the law. Now Oise korigereria specifically nantancheranete because it's like in 2017 he disagreed with the court ekero ya nullified eh, election yaye then after that tokaenda repeat election nontoinyorete amang'ana akwanete atebete ng'a we will revisit after now come 2022 that's why now otebia ng'a it is like it is him who is competing with Ruto. The, the, the president elect Ruto. So if you look at that, egento eke tagiancheranete na amatoke aya, but because of the constitution and the laws of this land, we must accept and move on. But inside ase enkoro yaye, takoreti ki? Tancheraneti. Yes. Ah, ande ake, ekero boigo tokorigereria togotigara goekana nere nkwana etigarete korigererigwa ase obwagare. Ntoroche ekero tokorigereria omorai bw'ense okabeire ororo, ose bono ore, ekero bono tarabwatoka bado natete koba omorai bw'ense Uhuru Muigai Kenyatta, natebete ng'a nache koenekia transition eria egokorwa nebe ase enchera engiya gochia ase omorai ogochia gosoa ofisi. Inki orakoterie ase enkwana yaye korwa ase ensemo eyio? Econstitution nigo egototebia ng'a according buna chikura chiatageswe eh, buna esupreme court yarwete eruling yaye yesterday, the incoming president abwenerete koba sworn in on 13th of this month Yeah. that it must be between 10 am in the morning and 2 pm. N- not past 2, Not past 2. not before 10. Yes. Um, Wa- two ebinto mbire abwo bibere epresident oyo obo nigo abwenerete gokora. Lazima achiche hand over chi instruments of power, Power. to the president elect at Kasarani. After that, abwenerete kominyoka state house ase amakazi aye atang'ane ororo achie koganya president elect amo usher in. So that is what he's supposed to do. According to our constitution. Now, oise korigereria ntobwate committee etenenete transition. Yesterday we were informed immediately buna Supreme Court yakorete, mbaikaransete bakaminyoka Kasarani. Bakaenda baka now already Kasarani bono iga igere under surveillance of GSU. So that pro preparation chichake chia handover. So we don't expect any hurdle. In case tako hand over power, then Even the chief justice can do it. We saw toise korigereria case from America. Donald Trump tacheti koasha in Biden. Yeah. But transition njakorete ki? Because ekero tokorigereria na ekero Donald Trump, Donald Trump agosoka, Yes. they never even uh, shake the hand with Yes. the incoming president. Yes. He just left, Yes. akafly, akagenda. Akagenda. The same case. E president gochi gosoka. Onye takonyara koenana ntobwate Constitution egotoguide naki transition ekoba. Yes, we have the Chief Justice who is mandated to do, to carry out that process. Yes. Ah, tokorigereria boigo ase ensemo yaye eh, William Samoei Ruto Yes. toise korigereria nere naruete enkwana yaye agakera IEBC mbuya mono agakera abakenya bonsi mbuya mono Yes. ere ensemo yaye agoteba he knew the election was fair And it was done ase enchera eyio y'obwasioku gwanchereria konde gwensi gotaiyo. Ere agateba nere tayare gokora nabanto bonsi. Yes. Agateba ng'a yaliyopita si ndwere tubange Yes. yajayo. Yes. Eh, ande ake mbare babere bakwebwatani mono ase ensemo ya siasa Azimio. bare abawaziri. Yes. Oroche ase okorigereria kwao naki erache koba gochia bosia ase serikali ya Ruto? Ase korigereria speech yaye, acceptance speech ye president elect, he came out openly, he was very jovial. First of all, buna batangasete batugamete bagasaba, goteba kororokana ng'a they are very humble people. Yes, we have seen that clip ke Yes. ase ba Yeah, basabete. yeah. Ekorokia ng'a they are very humble people and they accept the result buna chiakorete ki? Chiachire. Now coming to your question, obviously he may not agree with these people who didn't support him. In one case, ase koinyora the sitting governor now, Natembeya. Oinyore the, not Natembeya, sorry, on one day mbamorogete clerk to the president. That is showing him disrespect. But uh, the, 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 whichever the case, we forgive everybody. And tochake mo- eh, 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 chapter enye egere twaberana now coming n'abawaziri aba they decided to azimio abange babo they were not freely there they were being forced basupport azimi azimio mono ase korigereria omosike ma- ma- Dr. Matiang'i he has been actually decampaigning against the president ele- Elect. elect Oise korigereria omowaziri Peter Munya, Peter Munya, he has been so- there supporting Azimio. Now, obviously what we know, the president elect nabwate nere handlers baye batekeire gochia koba abawaziri. So he will actually have to clean the whole cabinet, then usher in a new cabinet. Maybe or maybe not, he will retain some. Twarora abande bare non-partisan, like Najib Balala. You have never seen him anywhere agoteba ng'a inche ningo supporting the side gose immediately ekero president elect abete tangazetwe he congratulated him. So probably naretain bake abande mba step aside batigere cabinet enye ekore ki? Esoe. Ase okorigia ase efeti yao, Yes. oroche Matiang'i nabe retained? Gekogera, gekogera Matiang'i he has done a good job. Yes. Regardless kare ng'a ensemo ya Azimio Yes. eye eye openly nigo etari Yes. gokwana, Yes. lakini toise korigereria ase egasi Matiang'i akorire Yes. ase wizara ya oborendi bwa ime, Yes. tekoreng'aniwa na gasi ende yonsi ande ake monto arabekwe omogeni achie konyechaka. Inki oroche ekeneene kerakere Ruto tatiga Matiang'i atigare koba omowaziri ase ensemo ya oborendi bwa ime, achie koreta omonto omong'ao amobeke ase eserekari yaye. Um, Omanyete this pol this is about politics omanyete ase korigereria and politics is about interests nere nabwate abanto baye abe nere gokora ki korite ko koa egasi as much as Matiang'i akorire egasi from education up to now And we have and tosi kore record yaye Very clean, very very clean clean. very clean because Excellent. even US ase kogenda nonya ekero Trump arwete Yes. omonto otenenete ensemo ya oborendi Yes. was retained regardless karenge ensemo gete kwarorire Egento keragere tamoreteine, we are not a democrat country. We have not reached the, the status chia US. You see, oyo na omonto obeire yes okorire egasi engiya, but at the same time he has been undermining, he has been taking your roles as the deputy president, naye orete chirori chiaye, but he played excellently. And here, there comes interests. So he has to look up at that picture of interest. Nere nabwate abanto baye, handlers baye, atagete korigwa. So apart from egasi akorire engiya, maybe nabo aramoire wizara ende ng'a, maybe not. Nekero okorigereria amang'ana a politics na governance, um, First of all, lasima origererie omonto oria, it is about omanyete aya namang'ana a security, lasima origererie omonto oria mogochia amo nere kabisa, somebody o- otari koba swayed. So, looking at that, politics lasima eche ime, gose korigia korwa magega ebinto ba buna babe buna abere gakobekwa isiko ya serikali, revenge is there even if we said we will not revenge, my my friend let me tell you, politicians are politicians and they will meant to be politicians. Yes. So most likely he may not retain him. He may, he may not. He may not. Igo from your perception korigereria Matiang'i tari gochia gotigara ekerogo keria kia obowaziri. Obowaziri tari mono aratigare obviously is going to be striked out. Yes. Yeah. Eh, ekero tokorigereria amang'ana amange anene ase ensemo y'ekegambero, ebinto mbire biabeire bigokorekana ebinge aiga ase ense ya Kenya. Yes. Naende toise korigereria for example ase ekina kiabete kegokigwa rituko ria igoro, ase eki kiabete ge- gekonachwa na ekegambero. Ntotebe ekega gekogera ntoroche James Orengo, Yes. natebete ng'a. Ehe mbasigete ekegambero, lakini mbaisanegeti nokonacha. Yes. Ase espeech ya Uhuru Kenyatta, oyio ore omorai bwense ase He did the same. He did the same. Yes. Eeh mbasigete ekegambero, lakini ase okorigereria ensemo yaye taisanegeti nokonacha gw'ekegambero. Ntotebe ekegambero eke igo barigerereti na tiga toitere egento eke nse, gekogera isiko ri'enkwana ya Uhuru abwo ritang'ani natebete naki, we will revisit Revisit. the constitution. Yes. Oroche BBI, Yes. kegambero ngiatuguterete Yeah, are. correct. Eh, obochori obo giatugutere are. Ntotebe na was it by fair okonacha gwaikeranetigwe ose nobwoba bw'ekegambero bakarora tiga torarere ensemo eye erinde ntoche konyora ogoakwa korwa ase eserekari eye. Ah, oise korigereria eh, chikoti chiaito nachi totegemete ekero twatware any dispute in the final nere eratokoe tora- eratogayane now oise korigereria case ya BBI ogiachakerete from the lowest court to the apex court igo togoteba ng'a chiprocess chikoti echi chionsi pi igo chiarenge is against BBI they were to follow the law. Ebinto mbire biakoretwe bitare koenda ne richiko according to our constitution. Now coming to the case, eke bono iga kiarenge before the Supreme Court. E Supreme Court ekoti ende yonsi iga ego deal with facts, figures. Correct? So if you don't have enough evidence, if you don't argue with the facts, if you don't argue with the figures, Most probably you have failed. Ose kore case ya Azimio, evidence injachete. But Yes, ne egari. egari ene ne truck. Yes. Naki tokowanda what is what was not inki kiare engari. Maybe bono naki tokomete. Now, ase kore ekero bare korigereria evidence echi. Um, ekero okoargue obwate evidence, you must argue with the facts. Ekero tokorigereria eside ya mosike William Ruto, chiloya chiaye, they will counter them. Efomu yacha korwa aba barete korwa IEBC barete efomu eye bateba ng'a no, eywo efomu eywo ere fo forgery. Ekero ekoti ekorigereria, he will base its ruling according to the evidence provided in court. Oise koinyora at the last minute, it was I think on Thursday or Friday before they retired, um, mbatagete komenta new evidence. Ase eside ya Azimio which is not ad, you cannot admit new evidence after wasoire some affidavits so from there oise korigia ebinto ebi mbiancherana mbachete korigia arrest twabere cornered ntwabegete evidence yaito yonsi ime so ecourt ekere konacha ekina iga ekorigereria facts figures and evidence that you have presented so they cannot we cannot say ng'a mbaroche ng'a maybe ngoba tore punished bare koba bono they could have actually favored Raila because nare system system techi gokora ki techi gochanda so they did And, it no, free oh, you know, the thing, eh, egento kerangerie naki, Yes. bagakora omaete ekero tokorigereria Uhuru is the chairman of Azimio. Yes. Naende most probably abanto bande mbabwate na why Uhuru decided to campaign for Raila. Yes. Naende Atiga- gataritsa buna ki nache kobwatisia Ruto. Yes. Bono no Uhuru gateba na we will revisit the constitution. Yes. Bono bakarora bago bakoa support Raila ose bago favor Raila if if it was not fairly done. Yes. Waise go favor Raila is the same like they have favored Uhuru Kenyatta. Yes. Ntotebe na okonacha kwabo bagakoira in a way naki to favor Raila Uhuru will revisit the constitution through Raila Odinga. Yes, yes. Because remember Raila Odinga was the first champion ase ensemo ya BBI. So ekatugutera osiko Raila angengia kwa kiti Yes. BBI nkiamu nkiamuka. So koti ekarora ntotebe na koti yarigereti na toise gwanchera omonto ase ekerogo ata revisit the constitution BBI will come back again. Yes. Oise korigereria ekero bare korwa everdict yabo ebinto barigereretie nane Kenda. eight It- it was around nine Yeah, nine. yes obachambwete one by one yes number one igere iga torigereria evidence torigereria bagatuguta isiko bakaenda mpaka eight it is eight against one You see, that is where they were actually arguing their case, whether to uphold the election of William Ruto or to dismiss. So we cannot say, nga ekoti njarigerete nga mbachi ko revisit. It is actually ekoti igere independent. It is independent. Nekero chijaji echi chire seven chiachete korika judgment yabo. Kero omonto gakoenda orika judgment yaye. Then they come, they have a conference. Kera omonto prosecuting arige. Independently. Then now they make a formal judgment eywo ere eyemo. So you cannot tell me abanto aba mbaigwanane ng'a genda orike iga na inche ndike iga. No, they came to kera omonto narigete a verdict yaye, they came to a conference baka agree. So they were basing the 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 ruling according to the nine points. So we cannot say that ng'a abachete bakakaransa amo bagateba ng'a because ng'a revised gose mbachi koirania BBI, we cannot base it on that fact. Yeah. Mwanchi morigire bono tari tokomorekera igoro y'okonacha gw'ekina gw'ekina tiri tokoirora ase ekegambero anene ase ensemo eria y'okwamereria amachibu y'oborai bw'ense. Bogoigo ane ase okorigereria ensemo eye y'abawaziri twarigere ensemo na efeti y'omowaziri bw'oborendo Dr. Fred Matiang'i Nereri eye ase ensemo y'orogongo rwa Usi, ande ake onye twaberete okorora obeire gakwebwaterania kianda gia ikomi ase ensemo eria y'Azimio One Kenya. Omonche omorigereria nabo okoenderera gosanga amo naintwe, naende inki torabe togosangerera amange bono korwa Gusii igaa? Yes. Ing'o toroche bono gochi ing'o oroche ase okorigereria ensemo ya siasa buna yarire iga? Eserekari ngocha ere eyia. Yes. New government is coming Yes. with new ministers. With new everything. Yes. Kera egento nekeyia. Ruto buna arachore abawaziri bana chi chi cabinet minister baye. Korwa gusii igaa, whom do you think toroche bono because ntwaba togokwana gwetogeria Matiang'i sana buna omogusii. Anyway mukisii iga are koba referred Matiang'i. Oyo ni mukisii, Matiang'i ni mukisii. Ing'o bono oroche mugusii togochi gwetogeria? Eriso riaito ning'o? Um, omanyete gusii. Because Matiang'i abatari bwekerogo. Gusii twabere tokoba divided. Intwe actually we we support each side 50 50 if not 40 60 so Matiang'i narenge eriso riaito korwa Gusii but now with the the, the election of William Ruto most likely Matiang'i tari gochi goficha most likely Most likely. most likely oise korigereria why ntwanya komu accept intwe tweka abanyene to be our spokesperson they were infighting Ng'a totware spokesperson eye ntoranyore. Um, oise koinyora ekero omorais Mbarati are koba sworn in, omosike Osoro natenenete akamotebia, Gusii yaito naye twatigeire, bwabeire sworn in, korera abanto egasi. Onye togokora egasi, 2027 nonde naye. Naende nkobue. Ninkobue naende ngocha bobe. Number two, akamotebia iga, A president obwate bono iga Ruto, you need to work with him. Naende akamotebia ng'a Yes. buna inche, ninche ngoconnect gochia ororo. Ngoconnect gochia ororo. That one can give me a picture, Simba Arati is going to rise. You see, oise korigereria buna achakire gokora egasi yaye, nonya na oria otamwancherani nokorire ki? Omwancherane. Eh, Igo kare twamaete ng'a ekero ore your excellency egasi yao na office be a when you are a manager egasi yago ere my office simba orusirie egento keria oo a manager you go to the field you supervise so that egasi ekoreke. We have seen previous government county government abanto tokobarora ne chigari ime rioka iga tori komorora simba arache interacts even with school children now Egento keria ase orakwanete ng'a simba bakore egasi na omosike William Ruto so that tonyore development gocha chicounty is very true and that man has been rising has been rising so he just came from a councillor came a member of parliament for Dagoretti now he's the governor of Kisii county and I'm telling you don't underrate that man most likely he is going to be a spokesperson ya omogusii and most likely even the larger Luo Nyanza and Kisii Now let him work with the president elect so that naintwe tonyore ebinto gocha gusii and most likely is one You know Simba, Yes. uh, Simba is the governor of Kisii County. Yes. Oyi bono ande ake nabo totatware omonto oria tunajivunia because he's just the governor of the Yes, Kisii County. yes, yes. But bono ekero tokoregera in the Nationally, government yes. nationally buna Yes. omogusii why are we because I think if we lose Matiang'i from the top Yes. I, I think we are finished. We can't. Who is there? We can't. Yes, who is there? We can't. There are people who have even worked with the current, the now, with the, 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 the president elect there before. That is why we are advising. Because umuntu twara role vocal, umuntu twara kusi, he can unite. Apart from Matiang'i, it is Simba. Simba egento are gokora ekeng'aini. He, he says, I'm elected from Azimio, let me work with Ruto. So he'll become a national leader. From there, he will be uniting Omogusii. He will actually take the role of Matiang'i. Apart from that, there are some hurdlers b'omosike William Ruto baye tomaete very vocal. No, you know, I know you are looking goteba Machogu. You know, if, if we speak of Machogu, no, let's be very realistic. Machogu, for now, okay, he can be a good leader, Yes. natemete, ende chikura chikamubwanke, eh, ende ata atabete omogava, but there is that commanding power. Yeah. Omonto nare kagotena kagokwana, that man can do something marvelous. Yes. Omonto oria nomwana ase kobeka na gostreamline ebinto. Machogu can be so friendly, Machogu can be very humble, and maybe he cannot ebinto mbire by the way in the real sense ase okorigereria, Machogu atabe kagoikerania. Igo ntotabe na Ruto nabwate abanto baye gusii totebe ose Machogu aose ni interior, Yes. Machogu might, might not deliver exactly buna omonto buna eh, our former CS, one Yes, of our former yes, CS, eh, yes, yes. Matiang'i arakore. Because you have Yes. seen Matiang'i, ni kichwa ngumu he can do He can- things eh, and He's a things can mover. run. He's He's a a mover. mover Yeah. forceful na bagosukuma ebinto naende bikoreke by Yeah, force by yeah, fire yeah, yeah. but i don't think na Machogu can forcefully force things to happen We are looking this in the picture that Matiang'i, in, in, in our way, toisokona Matiang'i taiyo. Toisokona Matiang'i, yes, toisokona Matiang'i taiyo. That is why tokorigereria ning'o. Naende siasa eye netagete omonwe. Onye togwaka omonwe omaete you are nobody. because sasa utavuno Osoro there's a possibility na Osoro Yes. can be the chief whip That is it. That's where I was heading to. If he becomes the chief whip, my friend, now in the National Assembly, he knows how to speak. Now, those are the two people. That's why I was talking about Osorande, the, the, the Simbarati. Now, oise korigereria abuna bwa bantu, aise ko chief whip. That's what we expect. because the, no And the he has problem- delivered. Kor- kor- usiji kuro- origereria you know where the problem comes Yes. ekero tokorigereria amang'ana aya Osoro you know he's a young man Yes. Osoro nomosae Yes. naende tobwate abagaka vigogo batamwete that much respect naki omwana omokago to because even the mtandao ase korigereria facebook accounts whatever chi Yes. account you can see what Osoro posts Yes. Nakora chi post naki nabo okorigereria naki this man ebinto agopost bado Osoro is that naragae chigete iga totabeke na is a very mature man is very mature indeed Yes. but rende ekero tokorigereria in terms of uh, uh, yechinkwana chiaye abagaka korugusie ekero tokorigereria toise korigereria etureti ya abagaka bonto bekire etureti Yes. wase wenye busara Yes. osoro naki arabaimoki abandol in that way osoro chinkwana chiangato nochitegerete you have had Sana, speech sana, no matter naki agokwana sana, chinkwana sana. it's not omonto okobeka enkwana bakonyebeka aburuka Akonye siara. yakonye rioka naki arase are enkwana eye etureti ya abagaka the council of elders korugusie Um, oise korigereria even our president elect. unlike Matiang'i And unlike our president Matiang'i. elect, Tari Mogaka, he has been accepted nationally because the way he conducts himself. Oise korigereria one okoro, oise korigereria like in Central. We have one in Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro from Kiauru constituency. Yes. That man will rise because the way he conducts himself and he has been accepted. County ya Murang'a. Ya Murang'a. And toise korigereria the larger Mount Kenya, he has it has accepted him. He, he did mobilize. Toise gocha gusii. Toise korigereria ng'a bono omogaka onde bwensi. We don't have. Toise korigereria bono omogaka oyo tomata nakerunse. Taiyo. In the limelight, naende gochi koba a spokesman ya korugusi. You must be an elected leader. So that's what we are looking at. Unless and otherwise, Matiang'i nari, most likely we will remain with the Simba and Osoro. And these people, But you if know, they come together. But you know, Yes, I'm Simba, getting your Simba point. want to put him out of this conversation Yes, because yes. Simba ako kwa county sasa. He's Yes. not going up there. National. Yes. He's not there. Ai- Ako kwa county. Yes. We are looking na ki muntu gikorugusi toratwara on the higher ranking level Yes. ora gwikirogete in favor yo mugusi na ki they are there mbabwate position gete. I've tried to look into that picture. Most likely nduranyora muntu. Ntubuno mugusi. Does it mean bono yo ntubwate Nduranyora finally muntu. hatuwezi kuwa in that field? Nduranyora muntu oyetanete aba babere. Nduranyora muntu. Because it's going macho. It's not very focal. It's not. It's Yeah. not somebody. And it's who not can- faster faster tena Yes. yes. muntu n'ibintu asobwango. Yes, Iko that is it. ntoteba na Ruto nabwate omuntu oye ntoteba na ki amachogo nacha egukende the likes of Matoke you know ntobwate abantu ba UDA eh ntobwate Joash Mangi Yes. oyo ori korigia ekerogo kio oboseneta iga atarete Oyo, we have obogabana put him out of that you know because Ngomarore na because we have we seen cannot- omuntu buna Joash Mangi tobere twakomorara ara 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 So you can- we so can't we cannot trust. say na We ki can't trust. we cannot say na ki Yes. na Mangi Joash Mangi na kwekerego gete in the government in the senior positions achikorani we don't see Yes. Because he's, you can't believe in him. We can't trust him. Because rara ara mambiara. Now, we need to sit down. With all these people, leadership ya Gusii bagwenerete goikaransa barangeri all elected Bono, leaders. when are these people going to sit na serikali nkoro na serikali nkorosigwa ere? That is what they should do as When fast is- as they can. Because as fast as they can. Saizi They should Ruto I convene a know, meeting. eh, because I know Ruto in his mind bono Yes, iga, yes. serikali ya is already over. It already, that is true. A cabinet ya nanyara oseti. A cabinet ya ere. Yes, oisa kwenda National Assembly. One ne speaker nabangete, chief whip nabangete. And that was the chief minister namo ntobwa. So those areas, these leaders of Gusii toise gochama buna Ase chinde kurwera, tosikorekere totally. Eserikali ya enima etero ya ere. Nire twateka wazi. But why are we buno mogusi? Ngotobwate. If we cannot, if As- we as- cannot retain Matiang'i, who is remaining? That is why I told you, yes, we can retain Matiang'i, but in case is not in that national. Yes, in the case is not there. That is that's where we are. That's where the quagmire is. We have not found somebody who is very vocal as Matiang'i is. Now we need to come down, restructure ourselves. We call all elected leaders. We have a meeting. Then they agree. Can we Please. say in the next government Yes. under Komugusi, we might be nowhere? No, we will. We will. Where? We will. Where? We'll have many ministers. Where? We will have Who ministers. and where? Obviously, Who Machogu and will where? be one of them. But because he has delivered with the shortest Bono, time okay. possible. Machogu ari gose minister ate bugose teno sina mangana nkiara by the way. No, I can't speculate. But what do you think Machogu can be given? what do you think? Because that will finance. He That will can't, finance. He can't work there. So which position yorochera you know in the favor in, in the oma oma tebi ntombire biria when you go to mugusia roro totwara mangana security totwara mangana finance Th- there is these these big institutions chikoba onde karochana ki omonto ino narasegete at least we have a title isikona omugusi is leading something amangana education mm. these big big institutions yes lakini ndio omonto aigwo you know the Ntombire ora na na bono eh, machogu nkoegware eh, ministry of culture That one. What favor tobwate Twari konyora. Actually, Nkoegware ministry health. Those big Tonyora institutions. omonto are health. Tiatoratiga ebindu maete. Omonto togoteba tonyora aye, whom do you think is this person? There's nobody else apart from Machogu. That one I'm assuring you. Because there's a omonto very very consistent with apart from Osoro now is in the in, in the National Assembly. He has been very consistent. He has been from the time we And we don't undermine him because he's a national leader. He has been in leadership You know, for many. Eh, so that is the only Mr. person. Julius, Yes, Mr. yes, Julius, yes, yes. yes, yes. Yes. Machogu can be somewhere in the government, a senior government, senior positions in the Yes, government. yes, yes. Because whenever you sit and otake your time ukorigereria ng'oyo oranone speech eng'use nyarebe from one point to another. Yes. Eh, we have listened to Machogu, he's a good person. I love him personally. Yes. No muyare. But I'm not campaigning anything against him. Yes, yes. But rende realistically ekero tokorigereria in terms of uh, yoko give out his message in terms of ye the, the, the referee yaenenge yere but to go push things to happen that's where tobwata question mark Uh, uh, there's a gap. In the larger Gusii, we have a gap. And that's why when in my opening remarks, mm apart from Matiang'i, we have a problem because we have never, our leaders have, have never come together. Mm -hmm. Ukambani, they have been together. Central, they have been together. No, Ukambani watorigere Kalonzo ako pale Yes, yes. eh, oyo Machakos you know, Kibwana, ale, wako you know, Alfred. they have uh, Kivuta Yes. Kibwana they are there Yes. you know we Kivuta you know, we, we have a variety of abaraigete Ruto isaransa iga abakorigereri na kubokamba aria tigang'use Kalonzo Kalonzo tikabune oyo oyo Machakos Alfred Mutua ose no kivuto ng'anto kochimuino kati tiga tikamwekero tokona nsemo ya Central we have a lot of people Eh, Moses Kuria narega iga ni zine influencer ene nonyo ustikere kokio He governor knows- Kiambu knows Kabogo. he knows what to do Kabogo William Kabogo narega yeah. chinseme chiga tokonda eh Rift Valley tuko na watu tuko na watu wengi chama cha mashinani kaka Isaac Ruto na waka lengene na ako Bomet County Yes, so there are some things but now okay tokonda Western tobwate Musalia tobwate Moses Moses Masika Wetangula. you know we have a lot of people from that side but now in Kisii Oise korigereri. Even in Nyamira. No, no, not even in Kisii. That's where I was heading to. Even, even, even Nyamira. Nyamira, we have a problem We in have a our problem. county, Nyamira. I'm telling you, a big problem. Um, we have the reason as to why from the time twarobwate omosee okorokwa Nyachae we have never come together that was a national he could bring us together now we have not had anybody who can bring us together as Matiang'i has tried now if you look at Nyamira we don't have anybody vocal vocal Nekero tokorigereria egento eke, William Ruto lasima ache go appreciate abanto baria batarire nere ase gusii. Na abanto abwo nabo tobwenerete korigereria ase abanto aba. Bono tokorigereria abanto abwo, influence yabo tokonyora twanyora teiyo. Teiyo. Bono how can how appreciate We abanto need babwate to sit influence? down, we need to sit down. Abanto baria basapotire omosike Ruto they need to sit down baende baikaranse batebe now let us be serious we need to unite omogusii we need so that we get that national cake naintwe Embura eke yatwe echiche iga iga. embura eke yaturete omogusii that we have nobody bono otigarete yaani is like bosio na magega Yes. right left we are We are divided. Yes and We we are are divided. Matiang'i Yes. minus Matiang'i we are no more. I wish and omosike Matiang'i, Doctor Fred Matiang'i, nagete esabu yaye buya, aria goaka esabu yaye a balance, yes, so no, so that taba mono ase Azimio too much, but he could not because actually he was nere ore omonto bwa bwa president, so he must have actually worked for the president to towards Azimio. Now he could have been that, and we cannot dispute the fact that because he has worked, Nabo ekonyarekana bono iga omosike Matiang'i airane ase Ruto. Because the politicians are the, actually they agreed and they disagree. Yes. Aba na abanto togokora iga gose ore okorora bagorwana na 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 Arati, naende nabo bare amo bagokwana. The other day Dismas Barasa oroche oyo iga iga, akaiga ore na Babu Owino parliament building, they are there sharing, taking tea. So, what we are saying, or what we are requesting our president elect, Let him not actually push out our leader, Oyore Matiang'i. Let him call him, amana my brother, we went into Achete sides, kero omonto agenda iga. We need to bring the country together. We need to unite our country so that at least he remains there even if takonyora kerogo kenene, anyore ekerogo gete, at least he be our picture. That is our request. But apart from that, these people babeire bagosupport Ruto for the longer time, they need to come together bachore omonto oyomo nabarobwo bamotebie please be our spokesperson ekero okoenda aria you represent us ogokwana omosike Ruto I wish I wish eh, Osoro he could have matured mono bwango atige ebinto ebinde bia obokijana na abe more than organized egere at least nere nare focal. Igo Osoro amachue bwango bwango. Eh, Ara Abe omoge bwango bwango. Kijana. Ehe. Because- Atie koba omosae. Because, yes. Eh, act As- kama mzee mwenye busara. Yes, correct. Bono atige ebinto ebinde biokonya koruta chikobi. No. Abe aikaranse nene meeting otegerera. We know he will work because He'll be he's very somebody. vocal. If Osoro Buna was to atara be Gusii, mature very fast in a way, Actually, Okango nero- Okango nero tobwate nero bara. tobwate. And that thing has nero ntobobwate. It is only that Ebinto mbire quality chioborai ataraikeri egere abe. Ase komorigereria that man buna batara gusii na Ruto he was accepted in Nyamira, he was accepted in Kisii county, every corner. He can actually marshal a crowd and that is what a leadership is all about. So eki nakio ekora in fact arabaise koba appreciated koegwa obochief whip bwe National Assembly na omosike William Ruto because actually he delivered, he delivered. Ah, what if ase okorigereria Matiang'i aise koba retained, does it mean takogi takogiva gose takorwa bokoreri bwaye ase eserekari ya Ruto buna boria are korwa ase eserekari ya Uhuru eise konyarekana Ruto batake initiative yokonyara komotebia bono we are giving him the seat goko maintain tore ase ekerogo eke but a give the obokoreri bwaye boria are korwa ase eserekari eye anyare koborwa. Korende ngwateba buna Ng'a internal politics goika eso ime, Ruto arigie omonto oria batachi gochandana nere in one way. Kwa roche after the 2017 election that Uhuru na Raila mbaikaranse emesa eyemo baigwanane. There was no day. There is no day. That's Mpaka why March 2018. Politics is dynamic. So mpaka 2018 March they shook hands. They have been enemies from 2013. Why do you think, Yes. why do you think Okotabwatana buya kwa Uhuru na Ruto gotasoete buya. They got they started well. Yes, Ruto he was not for the handshake. Ruto was not to bring Raila to the government. Tatagete. Ekina kia tatagete because he, he, he knows. Who is Raila? But handshake was due to the goodwill ya abakenya. Yes. Why was Ruto atarenge for the handshake? Uh, he, he knew his space will not be felt. That is it. And he knew, you, he, for him he knows, actually, ogocha kwa Raila, ime, namaete enchera Raila ogocha kore intwe. You, you have seen from 2007, buna achete se- serikali ya Kibaki, buna ebinto biachenjete. Now, let us come back. Matiang'i, actually, ntoramanya ng'a mbaetaine na Ruto. Buna ebinto twakorire TV. These people, security, bono iga, ng'okonyebanga. Tari Matiang'i. Matiang'i. So, he has provided him with the president-elect. Things work miraculously. But you know, You may see you know, in the near future. because you know, security ero, it is a, a, a constitutional right na ki na go security. So Matiang'i will not alter with security in any That way is it. because it is a constitutional right. The vice, Yeah, I the understand. second in command, now went go security of this level. Yes. Because remember, ndaoretwo agatumirwo abaepi. Yes. Do you remember that? Yes. Ruto agateba mwana chief OS I'll work. he will work with I'm them. uncomfortable. That one eyibona also it create togoteba namba bwatu bamatumia na Matiang'i because from what happened kourwa abanyanyimbo That is why atumirwe now, AP that's why now example kia Raila and Uhuru. They never read from the same script. There before. They never. But this time, uh, Ekareka 2018, they came together for the for the unity. And I remember President-elect yesterday, he got everything, I will work with all leaders cross border. We may not actually uh, know if he's going to do. That is why for the good, for the for the betterment of our country, Egera Wenyeretamo, Awade Matiang'i, come. You have much experience in this area. Please, let us put our differences. Yeah, because then come, we work together. because umanyete from behind the scenes. natebana nkorigereria are na Matiang'i was for Azimio. Yes. We have not seen the critical person oraikiranie gasi ya Matiang'i. Correctly. That's what I'm telling you. If you see, there are people who have worked against Ruto, uh, but already, right now, they're in Kenya Kwanza. The other day we saw Kivuta Kibwana. Kivuta Kibwana. He was for- Orengo Azimio We is saw- back to Kenya Kwanza. We saw Great Murungi, governor for Nini. The other day he crossed over. They have never been enemies. So uh, that's why I told you, politics is about interest. Wajakoya agoteba iga Yes. nachikorigereria serikali achikoba opposition. Opposition leader. Is who is supposed to opposition leader? Is it the second after the election in command? Aseka chikura chia or say opposition I just elect myself as opposition leader. Um, to be very sincere, Korigere, before the new constitution, we had a strong, a strong opposition. But with the new constitution from 2013, we have never seen an oversight of the government. Ntuanya otwara opposition irego. Una kurumaya tu otware. So that is why Omondo Wenel of opposition leader is somebody Oriobet number two. Number two. Of which abwente ko Raila. Yes. But now, Raila has tried many times. A fifth step at the presidency is supposed to be the official opposition. But you see, he has not, from yesterday, he has not released a statement that is agreeing or disagreeing with the court's verdict. Now, we are left at a limbo where we are not sure if he's going to continue to be the opposition. Opposition. That was uh, Wachakoya's suggestion, that he's going to be The opposition that is leader. the drama that we are used to him. So he's not the opposition leader. Because does it have even a, a member of parliament who is going to, to, to actually oppose the, the, the current government? That is what opposition is about having marshal in the National Assembly. Because uh, Azimio ni wata bunge watari bake. Batari bake. They can work. They can shoot down a bill which is not actually for the good of Kenyans. So that's why whatever Wachakoya no, that's a dramatist. Let him remain where he is. Let him join which side he wants to join. Yes, yes. Ekiama nkeri gikorwo kwa UPA upya. Nkaite gwake gure sana. Yes, ekiama kiomosike. Na ndoche na Nyamira nkia bwate obwe. Why do you think it came up? Um, I was really before our 2022 election of 9th, the coalition in charge. The major coalitions were two. Kenya kwanza njabwate chipati ni chake. Mwate unyo nto bwate oka. Yes. Onyade oka. Ekaboneka. Ekaba dismantled kero mundu akaendeka. Wakang'anya ng'anya. Tukatigara main chikatigara ibere. Now Kenya kwanza nebwate vyama biko support. She signed an agreement. The other side of Azimio, mm -hmm. And their projection was Toise gotwara ebiama ebi ebinge, kera echama ase stronghold yaye kere, kerete abe MP, we will have numbers in parliament, but it didn't work. That is why Upia came up, so that from Kisii, etwerere echama korwa Gusii, erete elected members to the National Assembly. The same as these others from maybe Western, mbabwate Omominista Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa. nabwate chama yaye. Echama yaye. Nere erete kobanto korwa aria. The same North Eastern Coast And whatever. from the other side. So the projection was so that at least echama eye nere ekore ki? Econtribute to Azimio. But it didn't work for them well because Nyamira, Upia nero, but mostly people are elected in Nyamira through Upia aba MCA. Aba, aba, yeah. Abange sana. Aba MCA. Abange aro banyore through Upia. The reason as to why Nyamira togote koira omosike matiang'i buna okobo okoba omo omonyamira. Yes. But we know his original home Kisii County. But we know he is now associated more with Nyamira. So amasikani aria aire Abanto baka tiga to to tiga tosire ekiama eke. ekiama eke kia matiang'i nabo kerache go build naintwe gusii after rende echama yaito ekorokwa Ford people yasirete we need so that was it. Mbuya mono Julius. Ntorigereria amange moso korigereria e cabinet ya the coming government. Will we have Matiang'i in place or we will not have Matiang'i in place? Because bono iga amaiso onsi nase Matiang'i. What will Ruto do? Inki Ruto arache gokora anene ase okoa ekerogo gocha ase omogusii? Matiang'i naegwe ekerogo gose takoegwa? That is very plain. Ecabinet eyachoretwe kare. Abanto mbare bagoakire na omosike William Ruto korwa kera ensemo, korwa kera ecounty, korwa kera eregion. Gusii omonto ogochia koegwa OCS obviously no other no no any other than Machogu. Matiang'i he may get something, he may be an ambassador. Yes. He may be an He may ambassador. be. Those others. So most likely we'll get one minister and that is obvious. We, we will get one. Yeah. We may or we will. Ministry ero nebangire. Nebangire. Already it is done. Igo gwateba ng'a Machogu nakagere koba omowaziri bw'obochenu. Gwatera omwanchi omorembe mbuya mono ase ogochara gosanga mono intwe goetera Ndizi TV ase oborwa bwe riso ase mambia bono. Nimaete twesomirie amange twakwanire amang'ana ase ensemo ya siasa nimaete omwanchi omorembe kwabwatire ase obwagare anene maiga y'okonochwa goikeranu rituko rigoro kengaki ende naende mbuya mono ase ogochara gotengera ase ogochora gotengera Ndizi TV. Gochakera wiki egocha ntoche gotwara amaonchorerio Ase omoroberi bw'eriso ase togochia korigereria ase togochia korigereria amange, igo bono omwancho omorigereria ntochie gotwara emeroberi emeng'ao isiko y'eriso, igo bono omwancho omorigereria ande ake ewiki eye nabo torasieke omoroberi bw'eriso tochie gotwara amaonchoreria amang'ao gochakera ewiki egocha ase omoroberio torachie gochaka omoyia, igo bono omwancho omorigereria ande agotengera Ndizi TV obwansu bw'omosubati tobe tokobwaterana bonsi ase omoroberi bw'eriso nkobakera mbuya mono twabere togosanga amo nainwe, eri nabo rire rituko riane ri'omoerio ase ogokora omoroberi bw'eriso omwancho omonene nkogakera mbuya mono Ase baria mwabere mogosanga amo nainche ase omorweri bw'eriso riaito, naende ngoaka mbuya mono twabwateranire goikera gaa ase rituko ria rero, igo nkobeka omoerio omorweri bw'eriso, igo bono ntobwaterane ase emeroberi ende ekobwatia ase omorweri bw'eriso, goteba mbuya mono baria mwabere mogosanga amo naintwe, twasangire amo nainwe, tonyare kobwaterana na gotengera Ndizi TV. Ensemo y'emtandao ya Facebook, Ndizi TV News Digital, ensemo eria ya YouTube, Ndizi TV News omochie omorigereria subscribe genda gotobwatia amange tokwareng'ania chisano na ibere chia mogaso abarari baito magenete kwerigania ase emesa amang'ana amaya mbache gokomanya naria agendete gokorekana ase enchera ya bene tomerane ankio ensemo ya marogoba ase emesa ya amang'ana amaya ritere niche nkorokwa Vincent Onyancha bye bye.